Orn mienh muoz-doic aac, naaiv bengh 5 hnyangx 4 hlaax 17 naaiv oc. Yie gorngv kang waac hietv jienv naaiv mangc gaax nyei dorn hnangv hnoi tengx wuov dauh dorc Zanc Feix bungx ninh wuov kang waac. Naaiv ninh gorngv ninh nyei siem-zingh naanc zingh. Loz-hnoi ninh cuotv seix daaih, dorng jaa daaih, dorh jienv fu'jueiv faix nyei hnangv haaix nor zoux haaix nor nyanc. Ninh gorngv ninh deix jauv-louc daaih hietv jienv naaiv liouh bun ninh nyei fu'jueiv muangx, liouh bun zunh lungh ndiev. Buatc mienh haaix dauh yaac gorngv naanc zingh, gorngv njien-youh, haaix nyungc yaac buatc gorngv cuotv. Ninh gorngv, gorngv nzung daaih yaac fu'jueiv haih muangx, fu'jueiv hiuv. Ninh oix gorngv deix ninh nyei siem-zingh loz-hnoi ninh dorh ninh fu'jueiv faix ziangh hoc kouv hnangv haaix nor. Ninh gorngv daaih hietv jienv naaiv liouh bun fu'jueiv muangx nor. Ninh gorngv daaih ndaauv nyei, camv haic ov. Ninh nyei siem-zingh naanc zingh gorngv daaih ndo gau, gorngv daaih camv gau. Liuz ndaauv nyei yie zoux i nqanx bungx oc. Naaiv yie tengx ninh bungx da'yietv nqanx ndaangc. Ninh yiem naaiv Janx-Taiv deic พะเยา, จังหวัดพะเยา, yiem Hueiv Wuom laangz oc. Wuov dauh dorc Zanc Feix aac, mienh muoz haaix dauh yietc zungv buatc tengx zipv muangx wuov dauh dorc nyei waac. Ninh gorngv daaih camv nyei, siem haic oc. Ninh mv baac da'nyeic laengz zingh naaiv dorc oc. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv maaih nzung maaih waac daaih bun taux nyei dorn tengx bungx. Laengz zingh camv, baengh orn, maaih fing maaih sokv oc. O, ih hnoi naaiv bengh 5 hnyangx se maaih ziangh wuov 4 hlaax 13, maaih ziangh hoc nongx. Yie naaiv gorngv deix, yie Yangh Zanc Feix oc. Yie yiem naaiv Janx-Taiv deic. Aa nyei maa se Yangh Feix Fin, aa nyei die se Dangc Saeng Zoih. Yie oix gorngv deix lungh hnoi lungh ndiev seix zaangc gouv daaih, haiz mienh gorngv gouv muonh nyei, kuh muangx nyei. Yie haiz oix gorngv deix seix zaangc gouv, gorngv deix zeix ganh nyei gouv, gorngv daaih zunh lungh ndiev, gorngv daaih bun zuangx mienh duqv hiuv. Mv gorngv yaac haiz wuov hnamv daaih lauh ndaauv aqv, mbuo ganh yaac mv wuov hngongx gorngv, nongc nzung gorngv, gorngv daaih yaac fu'jueiv yaac mv hiuv nongc waac gorngv, gorngv daaih liouh jienv jiex mingh hingv diuh zeiv-fun zeiv-faqv dorn-jueiv naamh nyouz dauh dauh duqv hiuv gorngv naaiv seix zaangc gouv loz-hnoi haiz daaih nyei gouv, domh mienh nyei ziex doic zunh daaih nyei gouv se yie gorngv deix hietv jienv naaiv bun yietc zungv lomh nzoih duqv hiuv duqv haiz oc. Fu'jueiv cingx daaih hiuv duqv gorngv naaiv maa nyei gouv, maa nyei siem-zingh, maa naanc zingh, naanc zingh siem-zingh naaiv maaih ndo gorx, mv gorngv mienh yaac mv hiuv. Mv gorngv yaac haiz hnyouv nqaai. Ziex nyungc naanc zingh hoic mbuo cuotv seix yaac daaih cuotv daaih buangh zuqc faanv ziuh lungh ndiev, yaac daaih aengx nduqc dauh maa dorh jienv mbuo hnangv. Maaih maa, maa kuotv jaang cuotv seix daaih faix hingv se daaih maaih ong maaih gux tengx jienv dorh mbuo, dorh gau, mbuo yaac mv gaengh hlo. Se daaih ong gux ndortv nyei ziangh hoc se daaih jangx duqv hitv duqv aqv. Mv baac ong gux ndortv mingh daaih maa ganh nduqc dauh hnangv dorh jienv ninh mbuo, dorh jienv mbuo naaiv youz lungh ndiev lorz nyanc lorz hopv, maaic gong uix mbuo, dorh jienv mingh gan muoz-doic. Hnangv norm laangz maaih muoz-doic yaac mingh gan jienv, mingh taux jienv wuov yiem jienv zoux gong, lorz hnaangx lorz ga'naaiv bun mbuo nyanc. Gorngv mbuo mv maaih zei maaih naanc nongx, maaih zei maaih naanc maa yaac daaih bietv jai bietv dungz taux deix mbuo zoux sipv mienv, maiv yietc hnoi njien-youh, maiv hnoi kuh yiem, doz doz naanc naanc nyei wuov. Maa ganh yaac baengc hlo, haaix zanc yaac butv baengc, haaix zanc yaac butv baengc. Liuz taux mbuo hiuv duqv nyei ziangh hoc, maa ganh daaih maiv yietc hnoi gorngv nongx henv, maiv yietc hnoi gorngv njien-youh kuh yiem. Hnoi-hnoi daaih maaih zei maaih naanc kuonx jienv ninh, dorh jienv mbuo mingh zaqv ziangx yaac nzong yaac nzong ndeic, zaqv ziangx mbuo fu'jueiv se mv gaengh haih zoux nyungc zaqv daaih, se dorh jienv njaaux jienv mbuo mingh zoux gong biuv biuv ziangx daaih, nzopc mv duqv aqv, butv baengc bueix jienv nzopc mv duqv aqv, se kaux bangc jangx zuqc. Yiem norm laangz bei maaih dauh gorx nor, dauh gorx hnyouv nongx nyei. Ninh mbuo nzopc mbiauh nzengc aqv, laangz zaangc deic-bung mienh nzopc mbiauh nzengc aqv, nyei maa yaac mv nongx daaih nzopc mv duqv. Ndeic zoux ziangx nzopc mv duqv. Ninh gorngv oix mbuo dauh gorx ndaaih se heuc Gorx Nyanv Yienx nor. Liuz naaic heuc yie caux naaic gan jienv ndau wuov ninh mingh nzopc mbiauh taux ninh hietv cuqv i dauh fu'jueiv njaaux jienv mbuo zoux gong, dorh jienv mbuo hietv cuqv hietv liuz, hietv ziangx nzopc ziangx ninh nyei liuz ninh aengx daaih tengx yie mbuo nzopc. Mbuo yaac fu'jueiv hnangv, mv baac ninh mv mangc faix mbuo, korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo i muoz sieqv mingh gan ninh hietv yietc hnoi cuqv, ninh daaih daaih tengx yie mbuo nzopc i hnoi mbiauh. Yie mbuo gan ninh mingh hietv biei hnoi, ninh daaih daaih tengx mbuo nzopc taux yietc nzong ndeic jangx. Ih zanc se jangx jienv dauh gorx nyei, wuov ndau wuov, sieqv wuov, dauh gorx nyei en-zingh, dauh gorx nyei hnamv korv-lienh mbuo. Ih zanc loz hnoi taux yaac gorngv yiem aqv, ninh ndortv mi'aqv. Loz-hnoi naaic gengh doh naanc kouv. Hnangv ih zanc loz-hnoi mienh yaac hnangv mbuo gorngv nor, haaix jangx mv maaih น้ำใจ nor, hnangv ih zanc mienh gorngv haiz maaih น้ำใจ. Ih zanc mienh maaih น้ำใจ se laaix mbuo mangc Janx, mangc Janx tengx meih tengx yie, tengx meih Janx tengx doic. Liuz yie mbuo yaac aengx yiem gau, aengx faanv lungh ndiev taux aqv. Faanv taux daaih se daaih caux jienv ndau hiuv duqv nyei mbuoqc nyei mienh maaih yaac nyaanh hin mbuo, manv hin laai hin mbuo, aengx caux jienv ndau Yunh Mengh mbuo, Uv Mengh mbuo, Uv Mengh, Saan Mengh, Sux Mengh mbuo deix naaic biaux njiec naaic Hong Saa Mungv aqv, biaux njiec Hong Saa Mungv mingh naaic. Daaih se yiem naaic Hong Saa Mungv yie mbuo yaac yiem ndau kaaih ga'ndiev hnangv, kaaih yiem qiex maengc hnangv. Daaih ga'sie mborqv jaax loh, lungh hnoi naaic janx daaih ga'sie hnoi-hnoi muonz-muonz mborqv jaax njunh njunh lungh ndorm. Wuov ndau lungh ndorm naaic 8 โมง se daaih duqv cuotv jaax kom, daaih wetv naaic norm jiex mbiauh mbong daaih, daaih yietc laangz mienh mingh zuotc buangv nzengc naaic. Daaih lungh ndorm 8 โมง se daaih cuotv daaih zouv lai zouv hnaangx nyanc. Lungh muonz 5 โมง aengx bieqc naaic kom mingh mbaapv jienv ga'sie domh congx njunh njunh ga'sie domh yunh nqi nqungx nquengx ndortv njiec daaih ndanc ndau dongz nzengc. Lungh hnoi zanc nor daaih hnangv, lungh hnoi zanc nor daaih ciex ndaix naaic daaih, daaih bungx deix hnaangx bun ninh mbuo janx-baeng nyanc daaih bungx jorngv njiec. Aeqv, yietv hmuangx deix nor, janx daaih mbuox mbuo gorngv, Yiem hmuangx deix heuc gaanv bieqc kom, hmuangx deix nor daaih gaanv deix nyanc baac hnaangx liuz daaih dorh nzoih hmuangx doic daaih bieqc kom, hlorpv nzoih suangx bieqc mingh bueix jienv aqv. Bueix jienv daaih hluo naaic gaengh ninh mbuo se daaih hnangv zoux daaih hnangv liuh nor, yietv bieqc mingh guon jienv liuz daaih bueix jienv naaic. Daaih doh naanc gau kouv gau, hnaangx mv duqv nyanc, wuom mv duqv hopv, hnyouv sie ziex hnoi ziex muonz ga'sie, mv hiuv duqv gorngv nangh fai daic, daaih guaih doh hnangv. Fai duqv haaix zanc janx buonv norm, buonv zuqc naaic norm ndau wuov jiex mbiauh mbong mbaang nor, daaih daic nzengc ziangh guanh ndapv jienv naaic. Doh naanc nyei, siem zingh ga'sie haiz hnamv zuqc cingx daaih oix zuqc gorngv daaih zunh lungh ndiev bun mienh muangx, bun mienh hiuv. Liuz jiex mingh aqv, daaih mborqv gau, mborqv lauh gau liuz, nzunc hnoi gengh janx-lomc bieqc aqv. Nzunc hnoi janx-lomc gengh mborqv mbaaix kai nzengc aqv, gengh bieqc aqv. Liuz daaih muoz-doic yaac haaix bung haaix longc, muoz-doic yaac daaih gorngv yiem jienv aqv, janx-lomc bieqc deic-bung daaih, ninh mbuo yaac leih fingx ba'laqc. Wuov orqv haic se haaix dauh da'faanh zoux loz-hnoi zoux jiex baeng-bieiv, zoux hlo zoux hnyungv, ninh mbuo daaih daix guangc nzengc aqv. Haaix norm deic-bung yaac mv gunv. Za'gau mbuo Janx-Laauv hungh yaac biaux cuotv deic-bung. Liuz zoux hlo nyungc dauh dauh yaac gamh nziex daic, zuqc biaux cuotv aqv. Biaux cuotv naaiv Janx-Taiv deic-bung aqv naaic. Muoz-doic caangh laangh daaih biaux cuotv aqv naaic. Nyei domh nauz mbuo naaic, mbuo se daaih yiem wuov ndiev. Ninh mbuo yiem wuov jieqv ndiev hueic jiex laangz yiem ndiev, ninh mbuo nyei maa ganh biaux taux ndau daaih caux jienv nyei deix-faix se daaih biaux njiec naaic. Ndau wuov biaux njiec naaic mingh caux ninh mbuo yiem ndau Hong Saa laangz liuz nyei domh nauz mbuo naaic, yiem wuov ndiev hueic jiex laangz ninh mbuo biaux cuotv aqv. Ninh mbuo ziouc bun jienv fienx daaih mbuox maa ninh mbuo biaux cuotv aqv. Taux haaix norm hnoi haaix norm hlaax heuc maa gorngv oix cuotv nyei nor, faaux jiex wuov, faaux jiex ninh mbuo nyei Pa'lai Luangx, Pa'lai Laangz mingh zuov jienv ninh mbuo nor, maa ziouc dorh jienv yie mbuo. Naaiv dongh norm ziangh hoc naaic, maaih zaih caux yie caux Saan, maaih zaih caux yie caux nyei nziex naaic hnangv. Liuz dorh jienv yie mbuo faaux jiex, mbuox mbuo biaux cuotv Taiv aqv nor, dorh jienv mbuo faaux jiex nyei gorx yaac daaih, gorx daaih siouc naaic daaih gorngv, ndau wuov ninh mv baac caux jienv mingh. Nyei ong mbuo wuov deix ninh mbuo mv mingh, daaih yiem naaic Hong Saa laangz. Liuz faaux mingh daauh nzunc mingh taux jiex zuov jienv nyei domh nauz mbuo taux daaih, nyei maa yaac butv baengc, za'naaic zuqc baengc daaih butv juangv, yietc sie fiex fiex nziaamv. Nyei domh nauz zanc gorngv mbuox nyei maa, hnangv naaic se mv duqv gaengh mingh aqv, feix aac, meih se aengx yiem njiec naaiv deic-bung, gorx mbuo mingh ndaapc. Se meih naaic gorngv caux jienv gorx mbuo mingh, fu'jueiv yaac deix buo dauh fu'jueiv, ziouc se aengx faix nyei, fu'jueiv hnyouv hnyouv muonc, meih ganh mv nongx jienv. Njiec yaac daaih buatc ninh mv haih goux mbuo liuz, heuc ndau wuov hnangv naaic se aengx da'nqaang njiec daaih, njiec ndiev nyouc mingh aengx lorz mingh taux nor, wuov mingh taux nor ong fuqv heuc yiem. Ninh fiev jienv fienx bun jienv maa, maa ziouc daaih jienv njiec, njiec mingh caux jienv nor ong fuqv yiem. Nor ong fuqv cingx daaih mbouv cuotv gorngv maa mbuo yiem wuov hungh saam mungv wuov, ndau meih zaqv ndeic mborqv zuqc wuov yienc fiu mienv cingx daaih sipv liuz, zorc liuz cingx daaih nongx daaih, nongx daaih liuz nqa'haav hnyangx nyei, ndau wuov nyei nyaanh hin mbuo biaux cuotv naaiv, yiem naaic huic nyouz mienh laangz zaangc camv nyei ziex norm laangz mienh dunh jangx hnoi daaih biaux cuotv naaiv. Maa caux jienv ninh mbuo cuotv naaiv liuz, mingh caangh laangh horpc daaih biaux cuotv naaiv. Biaux nyei ziangh hoc, biaux deic-bung naaiv gengh kouv oc. Biaux nyei ziangh hoc naaiv daaih hnangv se daix jai daix dungz zouv daaih zin daaih nyanc liuz dorh duqv mbu'ziex aax, dorh mv duqv daaih biauv daaih koi nqoi daaih uix jai uix dungz, dungz jai, jai dungz mbiouh mbiouh, mbiouh lamz maeqc lamz, don don ndau mbuo daaih, daaih hnangv mienh yiem nyei nor, daaih koi nqoi biauv daaih ndaamv muonz ndaamv seix nyei biaux cuotv, biaux cuotv, biaux gau caux jienv nyei nyaanh hin mbuo naaic biaux daaih yaac aengx doix jienv i suiv gorng, i suiv nzaih nzaih diuh jienv mbiungc biaux cuotv daaih aengx ndau wuov daaih gau, mbuo yaac aengx faix dorh mv duqv haaix nyungc, nyiex mv duqv haaix nyungc nyei gorx da'siouc dauh nyiex duqv deix hmeiv, yie mbuo yietc dauh fu'jueiv nyiex duqv yiemc baav mbuo la'hoc nyiex duqv mbuo suangx hnangv daaih gau, hnaangx nyanc nzengc, lai nyanc nzengc, dongh mbuo dorh duqv daaih nyei ga'naaiv nyanc nzengc aqv. Ndaamv-jauv ndaamv-jung maiv nyaanh maiv nyungc aqv. Nzunc hnoi mienh maaih zinh maaih nyaanh naaiv nyungc aeqv, duqv lai duqv hnaangx nyanc. Yietv taux yietc kang janx laangz dingh njiec daaih mingh maaiz hmeiv, maaiz lai maaiz hnaangx, maaiz lai maaiz orv, maaiz bun ninh mbuo dorn-jueiv maaiz daaih nzuonx daaih zouv nyanc. Mbuo mv maaih zinh maiv nyaanh daaih, maa daaih yietv dingh njiec yietc kang daaih tiux jienv mingh lorz, mingh tengx janx tov ninh maaih haaix nyungc dongh wuov loz-hnoi nyaanh ndic nyaanh jungv nyaanh lengx nyaanh nyungc dongh mingh tengx janx tov duqv hnaangx zaang. Zoux zuqc mienh camv daaih yietv taux mingh, mienh lorz nzengc yaac daaih mv duqv aqv. Mienh lorz ndaangc, mienh taux ndaangc mbuo yaac haaix nzunc gorngv hnangv mbuo lorz duqv hingh, maa lorz duqv yietc ndunh hnaangx zaang, daaih zorqv daaih mbaengc daaih bun yie mbuo buo muoz. Maa liemh zungv duqv nyanc, mbaengc daaih bun yie mbuo buo muoz yietc dauh duqv aax lomh mbuoqc juonh, yietc daaih nyanc beuv mv beuv yaac nyanc liuz daaih zuqc diev jienv ndongc haaix. Nyanc liuz duqv aax wuom hopv liuz daaih diev jienv ziangh hnoi ziangh hnoi aqv. Ziangh hnoi oix zuqc gan jienv ninh mbuo mingh biaux cuotv deic-bung. Biaux cuotv yaac mv zeiz gorngv daaih yietc hnoi yietc hnoi hmuangx lorqc. Mingh hitv deix yaac daaih lorz dorngx bingx jienv, bingx jienv zouv lai, zouv lai hnaangx nyanc liuz deix daaih aengx hmuangx mingh yaac maaih deix mingh oix njormh yaac lorz dorngx bueix nyei aqv. Mingh ndau wuov kouv yaac aengx lorz dorngx dingh nyei aqv. Mienh camv gau, kouv jangv cuotv nyei ziangh hoc tor lorh tor maaz nyei daaih. Daaih mienh yaac camv. Liuz ninh mbuo yaac aengx maaih dauh maaih buo dauh naaic hungh saa janx-ku gan jienv cuotv. Cuotv naaic ninh mbuo mv oix cuotv mv baac janx-ku caux janx-gorngv lorz norm bei lorqc. Liuz ninh mbuo daaih zorqv mienh oix houx bun zuqv nzengc, daaih cuotv gan jienv mbuo cuotv daaih gorx-youz daaih. Taux jienv mbuo daaih ziex hnoi ziex muonz aqv, yie mbuo ganh naaiv daaih domh mienh dorh jienv mbuo yaac daaih jomc kouv ga'naanh, maiv haaix nyungc daaih. Taux yietc kang mienh maaih lai maaih hnaangx zouv nyanc, yie mbuo nor mv maaih lai maiv hnaangx, yie mbuo daaih zuqc mingh pai ziuh fim, goix ziuh dorngc, guai mingh gaeqv ndau haaix nyungc mv ngorc mv lorqc wuov, mv laengc daic mienh wuov, ndau hieh miev ndiangx-normh haaix nyungc haaix nyungc biouv benx nyanc, guai nyanc donv jienv maengc. Hnangv kang bieqc kang biaux haaix lauh mingh ziex hnoi ziex muonz i suiv nzaeh nzaeh mingh gau, ga'sie juangv youc juangv ong-gox gu-gox nyungc, ga'sie butv jienv baengc mingh. Haaix dauh dongh maaih jienv gu'nguaaz mingh, norm jauv yaac daaih yungz jienv gu'nguaaz mingh, daic nyei daic, nangh nyei nangh. Biaux deic-bung mv zeiz heh duqv, loz-hnoi cuotv seix yaac cuotv daaih ba'laqc maengc mv benx haic. Cuotv nziouv deix yaac daaih mbuo yaac hlo aqv, yaac daaih henv aqv. Cuotv zaih deix yaac daaih jiex Janx-Taiv deic-bung cuotv daaih yaac mv buangh norm naanc zingh aqv. Maengc mv benx cuotv daaih aengx พอดี buangh jienv faanv ziuh lungh ndiev taux maiv hnoi duqv njien-youh kuh yiem. Daaih loh, daaih gau zoux wuov haiz dorh jauv nyei mienh mbuox mbuo gorngv, Ov, yiem naaiv mingh fu'jueiv aac, yiem naaiv mingh njang hnoi lungh aanx hnangv, taux Janx-Taiv deic aqv. Gorngv taux Janx-Taiv deic njiec mingh hingv nor mbuo duqv njien-youh aqv, mv zuqc nzauh aqv, heuc fu'jueiv mv dungx nyiemv. Njang hnoi taux aqv, njang hnoi nqa'haav aanx taux aqv. Taux norm diuh ndoqv nor, ninh mbuo zinh ndaangc mbuo fu'jueiv haiz mbuo haaix jangx gorngv heuc norm metv ndoqv norm bei liuz, janx zuangx lai naaic ndoqv hlen. A'hneiv haic, dingh njiec naaic ga'sie ziex jaa ziex huov nyei mienh maaih zinh nyaanh nyungc mingh maaiz jai maaiz daaih daic hliangv nyanc mingh. Maaiz lai maaiz haaix nyungc, mbuo se daaih lorz duqv deix lai-jaaix daaih zouv duqv, lorz duqv deix hnaangx daaih zouv daaih nyanc. Nyanc liuz, ov, i donx se duqv donx beuv, njang hnoi mingh hingv nor mbuo mv zuqc ngorc aqv, se corc bieqc Janx-Taiv deic-bung njien-youh aqv, se corc duqv maengc ziangh lungh ndiev aqv nor. Nzunc hnoi nyanc baac gueix jienv naaic deix dangh hnangv, hmuangx lauh deix hnangv, daaih haiz congx fih bungx paangv nqi nqungx nqaex nyei. Nzunc hnoi mbuo bueix cuotv maengx ngaanc bung ziqc ndoqv, mbuo bueix ngaanc bung ziqc ndoqv baengh, mienh bueix buangv nzengc, mbuo bueix ngaanc bung ziqc ndoqv longc ngaanc bung. Liuz daaih haiz gorngv heuc daaih zunv ov, janx-lomc zorqv duqv mbuo nyei aqv. Ih nzunc naaiv janx-lomc taux daaih horngh nzoih mbuo aqv, mbuo cuotv haaix bung yaac cuotv mv duqv, heuc daaih zunv. Se binc aqv, ziangh daic se daaih zuqc ndau wuov daaih zuqc bun janx-lomc hnangv nor zoux mbuo yaac mv hiuv loh. Ih nzunc naaiv heuc mienv nyei heuc mienv, hov mienv nyei hov mienv aqv. Mienh haiz deix mbuo daaih janx-lomc daaih aengx mienh dorh jienv congx mingh naaic, da'hluov congx zorqv nzengc daaih, ziouc se aengx daaux nzuonx daaih zorqv liuz congx oix buonv ninh mbuo m'jangc dorn, haaix dauh dorh cuotv, haaix dauh zoux benx huox naanc nor daaih. Mbuo daaih mv gorngv haaix dauh lorqc, mbuo daaih gorngv daaih yietc zungv oix cuotv, maiv haaix dauh benx huox naanc lorqc. Nzunc hnoi janx-lomc jienv naaic zorqv deix buo dauh janx ndoh jienv loh, ndoh jienv aqv. Daaih nzunc hnoi maaih deix dorh congx bun janx-lomc, maaih deix gorngv ninh mbuo mv bun, ninh mbuo bingx jienv nzuiz jienv ndau lomc. Ninh mbuo gorngv biaa dauh janx-lomc hnangv, ninh mbuo oix siou mienh ndongc naaiv camv naaiv, ninh mbuo buonv deix janx-lomc aqv. Liuz maaih dauh yaac nyaanh hin nor, yaac nyaanh hin naaic ninh biaux go haic, daaih taux mbuo laangz aengx caux jienv mbuo daaih. Yaac nyaanh hin gorngv, Ov, mv zeiz yaac nyaanh hin lorqc, luangh hin. Ziouc gorngv, Ov, siou duqv janx-lomc naaic, ninh mbuo za'eix ndaauv houx, ninh mbuo cuotv deix dien daaih caux mbuo yiem, daaih zoux haeqv mbuo, daaih zorqv mbuo hnangv. Naaiv nqa'hlen a'jangc zungv maaih janx weih nzoih nzengc mbuo. Mv dungx buonv, se haaix dauh daav haaix dauh za'eix hnangv, haaix dauh nongc haaix dauh maengc hnangv. Gorngv liuz hnangv naaic liuz, liuz mbuo yaac maiv doic buonv deix ndorm lungh njang. Njang mv njang gaax qiex sin daaih, maan daaih, dongh muonz daaih dorh jienv mbuo daaih, janx buonv yietc nzunc congx daaih dorh mbuo biaux bieqc ndau ndoqc horngz ndoqc opv mingh mbaqv jienv ndau nqa'hlen daaih biaux gau kouv gau. Liuz nzunc hnoi se binc loh, biaux mbuo yaac mv hiuv duqv jauv haih mingh haaix, dingh jienv yaac daaih binc mbuo nzuonx, mbuo yaac zuqc gan jienv nzuonx aqv. Liuz deix ndorm daaih lungh njang, janx daaih jiez sin daaih zouv lai zouv hnaangx nyanc liuz, janx daaih heuc nzuonx aqv. Caux jienv ninh mbuo aengx ninh mbuo horngh jienv nzuonx aqv, gan jienv ninh mbuo nzuonx. Kuotv jangx se daaih guanh guanh nyei nzuonx, tor nzoih deix maaz lo haaix. Nzuonx gau, wuov yaac nyaanh hin naaic gorngv mbuox nyei maa se, ninh mbuo se heuc nyei maa naaic heuc Feix Nziex orqc, nyei zanc dorc naaic se benx ndau mbuo juoh. Feix Nziex se gorngv hnangv mbuo ndau wuov oix mingh Janx-Taiv deic nyei nor, mv dungx bungx lorqc mueic yaac yie mingh haaix, mbuo se mingh haaix, yie nor yie mv haih nzuonx nor. Liuz maa yaac hiuv duqv gorngv, ov, hnangv naaic ninh mv haih nzuonx, maa ziouc aengx mbuox mbuo fu'jueiv, aengx mbuox dauh die faix liuz, heuc mingh haaix gan jienv mingh, zingh mv dungx bungx lorqc mueic. Mbuo maa daaih hluo yie hluo naaic feix ken jienv, nyiex jienv nyei norm daaih dorh jienv mbuo daaih mv bungx guangc buoz lorqc. Liuz daaih dorh jienv mbuo mingh taux naaic, buatc yaac nyaanh hin ziouc gorngv, aav lamh taux janx-lomc kaaix aqv orv naah. Gorngv mbuo taux janx-lomc kaaix nor, janx-lomc zorqv jienv mbuo mv hiuv duqv daix guangc nzengc yaac mv hiuv, dorh mbuo mingh wuonx loh haaix nor yaac mv hiuv. Ninh yaac aengx benx baeng-bieiv loz-hnoi, ninh yaac zoux wuov waangh-baauv nyei baeng, ninh nor hnangv haaix ninh yaac zuqc biaux taux cuotv nor. Nzunc hnoi yie mbuo zoux taux naaic ga'buatc ninh tiux njiec jiex mbienv ndiev, maaz zaeqv jienv jauv mingh mv duqv, mv baac maa daaih wingc gan ndiev bieqc wingc cuotv wuov ndiev lomc daaih, tor jienv yie caux naaic cuotv daaih tiux njiec jiex mbienv ndiev mingh. Tiux njiec jiex mbienv ndiev mingh daaih, njiec taux ndiev maengx yaac daaih nduqc hlen aqv, daaih mbaqv jienv naaic ndaamv-muonz nyei naaic duov, daaih aengx duqv mbiungc samh-samh nyei daaih naaic mbaqv jienv naaic. Nzunc hnoi mienh gox mienh wuov nyungc aqv, yaac nzauh mienh gox mienh, yaac nzauh fu'jueiv, yie mbuo yaac fu'jueiv kuv hlo, yaac daaih zuqc jiex diuh ndoqv orqc, jiex mbaqv jienv naaic daaih mingh ndau la'bieiv-qangx la'bieiv-gorn zouv lai-hnaangx bun mienh gox mienh fu'jueiv nyanc, nyanc baac liuz haaix nyungc mv benx dorh yaac zuqc guangc aqv, dingh longc maengc hnangv. Daaih wetv lui-houx wetv ga'naaiv daaih guangc, guangc liuz ziouc mbuo m'jangc dorn henv nyei deix dorh mingh ndau wuov corng jienv ndaangc, corng jienv daqc wuov, corng jienv hlaang jiouc wuom. Nqa'ndiev aengx gaeqv hlauv daaih aengx jaax jienv nqa'ndiev se liemh bun mbuo caaiv jienv jiex nyanc faanx hnaangx za'gengh jiex loh. Gorngv lungh hnoi jiex nzengc heix janx-longc buatc lungh muonz bingv jiex yaac mv zeiz gorngv dauh dauh hnangv domh mienh ken jienv fu'jueiv jiex ninh yaac jiex mv duqv, hitv deix janx buatc. Daaih yietc dauh, yietc dauh jiex, maaih dauh yiem ngaanc, yiem ngaanc bung zuov jienv, maaih dauh yiem ngaanc bung zuov jienv, daaih ken jienv mbuo taux naaic jouh liuz daaih heuc mbuo nanv jienv hlaang naaic hlutv jienv jiex. Heuc cin-maanc dongh bungx ndutv diuh hlaang, bungx ndutv hlaang aqv, wuom torngx daic aqv, maiv dauh tengx mbuo. Nqa'ndiev zaux heuc caaiv jienv mingh, caaiv jienv diuh hlauv, haiz deix hlauv i diuh naaic caaiv jienv jieqv zaux caaiv diuh hlauv daaih hlutv jienv jiex. Wuom domh miuh miuh mangc mangc hlutv jienv jiex yietc dauh, mbuo ngaanc bung ken mbuo njiec, njiec mingh, mv bung ken mbuo faaux mingh daaih, daaih naaiv hlutv jienv jiex, se gamh nziex gorx yietv daaih sin zinx nyanc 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 daaih zuqc hlutv jienv jiex yietc dauh yietc dauh nyei maa yaac nyiec jienv zaih faix. Maa zuqc hlutv jienv, yie mbuo jiex nzengc liuz, nyei gorx yaac jiex nzengc, taux nyei maa, nyei maa zuqc nyiec jienv zaih hlutv jienv jiex, jiex taux se hiuv duqv mbuo hmuangv doic taux nzoih, mbuo ken taux aengx zuov jienv jiex nzengc liuz nor, mingh aqv. Mingh ziouc faaux ngaanc mbong, faaux mbong, faaux mbong ziouc mbienv njiec daaih mv yangh jauv lorqc, daaih guai gaqv jienv norm zorng gan haaix jiex gaqv, gan haaix jiex yietc taux haaix, taux haaix jiex taux haaix nor, dorh jauv mienh. Mingh loh, mingh gau se daaih aengx duqv, aengx jangx duqv loh, aengx mingh mbu'ziex hnoi mv baac ziouc taux naaic gapv-jaaix ชายแดน aqv, Janx-Taiv nyei ชายแดน aqv. Taux naaic ชายแดน daaih a'hneiv nyei yiem naaic loh, taux daaih liuz nzunc hnoi janx dingh njiec naaic, nzunc hnoi haaix dauh yaac gorngv yie hnyunc duqv maengc cuotv loh. Mbuo se hnamv jienv njiec sun aqv, duqv maengc cuotv aqv nor, dingh njiec daaih maaiz, naaiv maaiz hnaangx, maaiz ndau wuov ga'naaiv nyanc, nyanc lorz nyanc beuv liuz zuov jienv Janx-Taiv daaih duotc daaih mangc mbuo. Nyanc beuv zuov jienv Janx-Taiv daaih mangc liuz mbuo Janx-Taiv mbuoqc fungx mbuo njiec. Aeqv, taux norm laangz naaic, daaih haaix jangx heuc Piangv Sou laangz nor, zinh ndaangc faix jangx mv nangc duqv. Taux naaic daaih mbuo nyei domh kaaih yiem mv ngaanc mbuo Janx-Taiv kaaih duotc ziangx nzengc. Nzunc hnoi ninh mbuo sou loh, haaix dauh maaih in maaih haaix nyungc maaih haaix nyungc ninh mbuo zorqv aqv. Zorqv mienh nyei ga'naaiv, siou mienh ga'naaiv, mbuo yaac daaih jomc mv maaih haaix nyungc lorqc daaih. La'hoc liemh zungv maaih zuqv haaix nyungc yaac mv maaih. Mbuo se mv zuqc dongh maaih yiemc nor, ninh mbuo dorh nzoih ga'naaiv, dorh zinh dorh nyaanh mingh wuov, janx daaih zorqv ninh mbuo nyei in lo haaix, zorqv ninh mbuo ga'naaiv lo haaix liuz, janx za'aengx fungx jienv mbuo njiec ndiev, za'aengx mbuox mbuo njiec ndiev, njiec daaih taux norm dorngx naaic, norm dorngx yaac mv hiuv. Wuov ndau nyei mborqc yopv fai norm dorngx ni, mborqc gua haaix ndau yaac mv hiuv liuz ziouc mbuox mbuo yietc zungv yiem naaic wuov horqc dorngh zuov jienv, dangh ninh mbuo tov cie daaih lapv. Ninh mbuo lorz cie daaih lapv mbuo, lapv mbuo mv baac mv zeiz ninh mbuo cuotv nyaanh nor, yie mbuo ganh cuotv nyaanh hnangv. Taux naaic maa mbuo yaac, maa yaac mv maaih nyaanh aqv, maa yaac jomc, nzunc nyaanh mbic nyaanh jongv naaic nyaanh zeiv maaih. Janx-Taiv nyaanh mv daaih jiex Janx-Taiv deic-bung daaih mv maaih liuz, janx yiem naaic bun janx duotc nzengc, mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh maiv nyungc bun janx zorqv, dongh maaih wuov deix daaih janx zorqv, janx zorqv ninh mbuo nyei ga'naaiv, zorqv zinh zorqv nyaanh zorqv ga'naaiv, mbuo se daaih mv maaih nyungc liuz janx yaac daaih duotc baac liuz heuc mbuo dingh jienv naaic, mbuo bun hnaangx mbuo nyanc. Nyanc liuz zuov jienv tov cie daaih taux mbuo mv maaih cie zinh aqv, juangc laangz mienh, juangc deic-bung mienh camv gorx, heuc haaix buonc tengx dangh mbuo, ninh mbuo yaac mv tengx, ninh mbuo yaac mv buatc mbuo. Mv hnangv mbuo gorngv zoux cuotv haaix nyungc, buatc nduqc dauh gux dorh jienv deix fu'jueiv i buo dauh hnangv. Ninh mbuo yaac mv tengx mbuo, tov nzengc haaix dauh yaac mv tengx. Maa gorngv dauh naaic heuc Zanc Fuqv nor fai ndau wuov, dauh gorx cingx daaih korv-lienh ninh mbuo. Zanc Fuqv nor fai Yauh Fuqv nor fai korv-lienh ninh mbuo, ziouc bun nyaanh ninh mbuo cingv cie. Ninh daaih gorngv daaih jienv naaic taux huaav janx zorqv nzengc, zorqv wuov ndau wuov zorqv nzunc naaic jienv naaic, ninh auv-jueiv jienv naaic biaux nzuonx laauh deic nzengc aqv. Ninh ganh nduqc dauh hnangv, nyiec jienv zinh nyaanh daaih hnangv, ninh ganh nduqc dauh ong hnangv, ninh mv baac taux naaic daaih ziouc tengx ninh mbuo. Ninh maaih nyaanh camv, maaih in, maaih haaix nyungc camv nyei, ziouc tengx ninh mbuo cuotv cie zinh njiec taux sunx, ninh mbuo daaih aengx jaauv ninh, bun jienv nyaanh ninh mbuo liuz, mbuo ziouc cie ziouc daaih tor jienv njiec taux sunx, njiec taux sunx yaac daaih dongh norm ziangh hoc naaic mungv buo njiec, yietc zungv njiec zunv nzengc naaic mungv buo yiem naaic jauv-hlen. Njiec taux naaic mungv buo mingh, nyei maa naaic maaih ndau mingh ndaangc wuov nyei domh nauz-zanc mbuo yiem naaic nzengc, aengx maaih ceng doqc mbuo yiem naaic nzengc. Liuz yiem jiex Janx-Taiv deic-bung yaac maaih zanc doqc caux liuv njiec yiem ba'gangx. Yie maaih dingh njiec naaic mingh. Liuz ziouc mbuo daaih cong zoih Pan Yang daaih yiem naaic buo hlaax nyieqc. Taux naaic mingh yiem naaic yaac daaih butv baengc gor nyei maaih, yaac butv baengc daaih, daaih yietv butv baengc daaih nyei liuv njiec mbuo yaac njiec daaih dorh, zanc dorh mbuo njiec daaih dorh faaux jiex ba'gangx mingh tengx ninh sipv mienv, zoux wuonh caangv wuonh tengx ninh jaiv heiv, tengx ninh zoux guoqv. Liuz njiec faaux ba'gangx mv go, yiem gau, ziouc Janx mienh daaih camv gau maiv dorngx yiem aqv. Wuov naaic sunx ziouc gorngv, Ov, hnangv naaic mienh camv haic maiv dorngx yiem. Mbuo oix zuqc maaiz sunx maaiz ndau bun yiem aqv, maaiz ndau bun naaic อพยพ mienh yiem. Cingx daaih faaux Naamh Nyauv mi'aqv, maaiz duqv Naamh Nyauv sunx daaih bun yie mbuo yiem, suiv sunx faaux Naamh Nyauv nzengc. Nzunc hnoi ninh mbuo bun ndiangx, bun ndiangx, bun nqaan, bun wuov mbuo zoux biauv, yietc buonc yietc norm biauv, yietc buonc norm biauv, ninh mbuo jiex deix ga'naaiv daaih bun mbuo zoux daaih yiem jienv Naamh Nyauv naaiv. Njien-youh kuh yiem aqv. Cingx daaih maaih hungh jaa bun nyanc, bun nyanc bun hopv. Da'naaic zinh nyaanh mbuo maiv nongc hnangv, hnaangx lai mbuo cingx daaih bun nyanc nyei. Nyanc cingx daaih gaux deix mv gaux deix, maaih deix yaac daaih mv gaux. Yie mbuo naaiv cingx daaih gaux nyei, daaih maaih nyanc maaih hopv nyei. Liuz taux ninh dorng mbuo hlo nyei, hlo aqv, hiuv duqv waac aqv. 10 lengh hnyangx fu'jueiv aqv, 13, 14 hnyangx aqv. Liuz haiz oix zuqc lorz zinh lorz nyaanh nongc, mv hnamv gorngv doqc sou horqc dorngh haaix nyungc maaih nzengc, hungh jaa daaih ga'sie gu'nyuoz oix hoqc haaix nyungc yaac maaih. Mienh maaih zinh maaih nyaanh nyei hoqc sou hoqc njaangc, mingh hoqc lunh jangv haaix nor zoux haaix nyungc yaac maaih. Mbuo daaih maiv zinh maiv nyaanh naaiv nduqc dauh maa hnangv. Yaac daaih uix mbuo, ninh yaac daaih nduqc dauh mienh daaih congx maaic, lo haaix taux mienh congx haaix duqv norm baav hnangv. Mbuo naaiv yie qaqv cuotv ga'nyiec daaih naaiv maaic gong nor maah, daaih cuotv ga'nyiec daaih tengx mienh kuotv jaang aqv, tengx mienh dorh gu'nguaaz, dorh ga'guaax hlo deix mingh gan mienh zoux ndeic zoux gong aqv. Zoux yietc hnoi gong mienh bun camv bun zoqc yaac daaih zoux hnangv naaic zoux bietv duqv yaac nzunc nyaanh camv deix nor, aengx dorh jienv nzuonx sunx bun maa, bun jienv maa aengx da'nqaang cuotv mingh aengx bietv aqv. Naaiv maaic gauh gong, zinh naaiv yietc seix mienh benx ga'naaiv hngongx, mv haih, mv hiuv sou, mv hiuv nzaangc, mv hiuv haaix nyungc, daaih guaih yiem yietc seix mienh taux. Cingx daaih ih zanc naaiv gox daaih sou nzaangc yaac mv haih, haaix nyungc yaac mv hiuv. Taux sunx Naamh Nyauv mingh aqv, yiem duqv leiz 7 hnyangx sunx Naamh Nyauv. Yiem 7 hnyangx sunx Naamh Nyauv yaac mbuo ninh dorng hlo aqv, daaih ninh dorng hlo benx sieqv yiem naaic sunx. Za'gau yaac taux mbuo dorng jaa ziangh hoc se haiz jangc dorn wuov bung domh mienh daaih tov ninh saeng, tov ninh saeng nzuonx mingh mangc liuz, yie caux jangc dorn naaic mbuo mv duqv gan jaax, guaih tov ninh saeng daaih mangc hnangv liuz, ninh domh mienh tov ninh saeng daaih mangc liuz gorngv, buo buonv sou mangc nzengc aqv, se daaih nongx nyei. Ninh mbuo cingx daaih daaih njiec dingc gorngv ziangh liuz, mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv gengh zien benx mbuo nyei auv mbuo nyei nqox liuz, yiem jienv naaic sunx cingx daaih liuz maaih fu'jueiv aqv. Yie za'naaic maaih nyei dorn-hlo, nyei da'yietv dauh dorn, dorn-hlo, maaih dauh dorn daaih. Maaih dauh dorn daaih liuz, yaac yiem gau, yie yaac caux ninh mv nangc horpc jaax. Ninh yaac mv haih hnyouv nqaai ninh nyei loz gorngv waac mienh. Zinh ndaangc ninh kov oix nongc yie, yie se daaih laaix caux ninh gorngv waac mienh maaih liangh daaih, ninh mv duqv caux yie benx gan jaax mv baac domh mienh naaic ninh gaax sunx mienh camv nyei, sieqv camv nyei, heuc ninh mbuo guangc liuz zoux sung liuz se heuc ndau wuov oix nongc haaix dauh se mbuox ninh gorngv ninh oix nongc yie, ninh oix nongc yie nor, domh mienh mingh naaic ninh saeng daaih mangc liuz gorngv ziangh liuz nzunc hnoi yiem gau ninh ziouc aengx daaih juangc jienv, juangc jienv sunx nyei liuz, dauh sieqv caux ninh ziouc aengx, dauh sieqv yaac zorqv ninh la'houx, ninh yaac zorqv dauh sieqv la'gaeng aqv. Nzunc hnoi ziouc aengx cuotv waac, cuotv waac daaih, cuotv waac daaih liuz yie daaih gorngv yie tuix naaic la'houx, tuix jiem, tuix nyaanh nzuonx aqv. Yie mv nongc aqv. Yie mv haih nongc ninh, haih caux ninh yiem nor, yie yaac buix jienv ndau wuov ninh nyei houx-ndie lo haaix, buix feix suix nzuonx mingh tuix aqv nor. Wuov zanc gorngv nyei ziangh hoc mbuo yaac gorngv jiex gorngv dorn guangc sieqv ndaangc nor, oix zuqc buix yietc diuh buix i diuh. Gorngv dorn wuov, ndau wuov, gorngv sieqv guangc dorn ndaangc nor, yietc diuh buix i diuh. Gorngv dorn guangc mbuo nor, ga'naaiv mv zuqc tuix nzuonx aqv. Liuz taux naaic nyei domh nauz ziouc mbuox yie naaic gaax mingh haaix, yie gorngv yie mingh ndau wuov Zuqc gorngv gorn-baengx bun nyei domh nauz muangx. Wuov zanc gorngv ziangh hoc nyei domh nauz yiem hlen haiz. Ndau wuov zuqc gorngv yie fungx ga'naaiv nzuonx ninh haaix nor haaix nor zoux nor nyei domh nauz gorngv heuc yie mv dungx tuix, se zanc naaic mv horpc meih tuix orv, se naaic mbuo zuov zuqc baatc ninh jaa jienv hnangv, se naaic ninh ganh zoux mv benx. Meih nzuonx mingh yiem longx duqv nor, yie ziouc aengx dorh jienv ninh ga'naaiv nzuonx mingh liuz nzunc hnangv. Ninh daaih, ninh daaih zuqc, mbuo ziouc mingh mbuox liuz diev maa mbuo. Mbuox liuz diev maa mbuo hemx ninh fai, ninh ziouc taux daaih zuqc daaih tov maa mbuo, daaih tov maa mbuo gorx mbuo se gorngv gorn gorngv baengx ninh mv duqv dorngc naaic se laaix hnangv nor hnangv nor. Yie yaac haiz hnyouv nqaai orqc, yie gorngv mbuox ninh hnangv haaix yaac mv haih nongc aqv. Gu'nguaaz naaic yungz cuotv daaih yie yaac ganh dorh daaih guangc aqv, mv haih nongc aqv. Nzunc hnoi yie hemx ninh, mv bun ninh bieqc gin, mv bun ninh faaux coux. Hemx gau ninh, ninh ziouc jienv naaic gorngv ninh cuotv nzuonx daaih gorngv ninh mingh maaic gong nor, ninh gorngv ninh nyei gouv wuov, ninh nyei muoc mbuo, ninh nyei muoc kaeqv naaic yiem ndiev korng laan, ninh cuotv mingh caux ninh muoc kaeqv zoux ndeic, zoux liangx zoux ndeic duqv nyaanh nzuonx mbenc hnaangx. Jienv naaic cuotv ga'sunx naaic, jienv naaic gorngv mingh duqv naaic, ziouc daaih nqaang bieqc huaav, bieqc huaav ndau wuov Namh Sumunx mingh yiem huaav maaic gong, huaav hueiv diuv fic maaic gong. Liuz yie ganh yiem sunx hnangv, mv baac se daaih buatc ninh zanc-zanc fungx nyaanh nzuonx bun nongc nyei se haiz, fungx nyaanh bun nzuonx se haiz naaic jienv yiem nyei, mv baac yie ganh yiem sunx, mv baac yietc daaih mv gaengh duqv gorngv cing, mv gaengh gorngv leih, se mbuo ganh i dauh gorngv hnangv. Liuz domh mienh yietc daaih mv hiuv. Yiem gau liuz yie ziouc haiz maaih jienv gu'nguaaz, mv baac haiz mienh ga'nyiec sunx mienh cuotv, ga'nyiec nyei mienh ziouc mingh lorz sunx nyei mienh daaih maaic, tengx ninh mbuo zoux gong maeqv ga'maeqc. Yie caux jienv uv mengh mbuo ndau wuov cuotv ga'nyiec maeqv ga'maeqc. Nzunc hnoi caux jienv Zanc Fouv mbuo cuotv mingh maeqv ga'maeqc, caux jienv Yienc Linh mbuo ni cuotv mingh maeqv ga'maeqc liuz nzunc hnoi maeqv ga'maeqc, yie mbuo maeqv ga'maeqc liuz, buatc ninh taux aqv, ninh yaac cuotv ndaangc daaih yiem deix laangz. Nzunc hnoi ninh daaih lorz yie, daaih taux yie gorngv, yie yiem ndiev ndeic-zorng maeqv ga'maeqc, haiz ninh mbuo daaih nyiex maeqc mienh gorngv mbuox heuc faaux aqv. Dauh ong zuov jienv heuc faaux mingh caux ninh yiem, heuc yie maaih jienv guaax nqa'sie nqaengc haic, mv dungx zoux, ninh ganh zoux bun yie, zoux lorz nyaanh bun yie duqv nor. Yie ndongc haaix mv kangv faaux, ninh mbuo gorngv yie, yie naaic benx mienh nyei auv nyei aqv, mienh gorngv ziangh nyei aqv. Hnangv naaic caux ninh mbuo yiem naaic, ninh mbuo maaih zuiz, njoux hoz hnoi maaih zuiz guoqv ninh mbuo, heuc yie zuqc faaux aqv, faaux mingh caux jienv dauh ong mingh aqv nor. Yie gorngv yie hnangv haaix yaac mv faaux. Za'gau Yienc Linh naaic ziouc gorngv mbuox yie, lomh nzoih mbaih jienv maeqv maeqc, ninh ziouc gorngv, Zanc naaic hnangv naaic se wuov cingx zouv mbuo naaic ninh mbuo haih maux ndeic haic, se mv zuqc kouv. Mbietv miev lo haaix zoux ndeic naaic, maeqv ga'maeqc kouv haic. Yie caux meih mingh nor, ninh ziouc faaux mingh caux jienv nyanc ndaaih lungh aanx, ziouc caux jienv dauh ong mingh aqv. Mingh, ziouc mingh huaav norm laangz, ziouc mingh maaic. Mingh taux yie daaih mv zoux gong lorqc, daaih yiem liuh zouv lai zouv hnaangx bun ninh nyanc hnangv. Ninh mbuo maux ndeic daaih zoux gau, ziouc gorngv haiz janx suiv sunx aqv, naaic sunx mbuox gorngv suiv sunx aqv, zuqc njiec zingh kamv aqv nor. Zuqc njiec zingh kamv aqv nor, haiz nyei baeqv hinv fiev fienx fiev cuotv daaih dienx taaih heuc ninh nzuonx aqv, janx suiv sunx aqv nor. Cingx daaih caux jienv ninh nzuonx, nzuonx taux sunx yaac maiv doic bieqc laatc gaengh, daaih bieqc huaav ndau mbuo nyei nyorng jienv ndau mbuo nyei wuov, wuov ndau mbuo nyei wuom wuov, wuom-taengh wuov, ndau mbuo zangx yietc diuh nyei dorh bieqc wuov nyorng naaic bieqc daaih. Liuz nzunc hnoi domh mienh die mbuo yiem biauv uix jaiv uix dungz daaih zoux cing-jaa, ndau mbuo yaac gorngv maaic nyei aqv. Die mbuo maaic liuz dungz nor, ninh nzuonx daaih ninh naaic gorngv oix mbenc hnaangx, die mbuo yaac gorngv dungz maaic nyei aqv nor. Liuz nyei maa mbuo yaac gorngv, hnangv naaic nor, ndau mbuo cuotv aqv, ndau mbuo cuotv sunx aqv, ndau mbuo nyei gouv mbuo njiec mbuo heuc ndau mbuo cuotv sunx mingh yiem hueic faiv, mingh caux ndau mbuo hnangv naaic yiem, ndau mbuo cuotv aqv nor. Yie gorngv mbuox ninh, hnangv naaic se lorz mienh daaih gorngv sung, gorngv sung liuz yie caux jienv maa mbuo cuotv aqv. Gu'nguaaz se m'yungz daaih yie ganh dorh aqv. Domh mienh tengx jienv yie dorh, yie ganh dorh aqv nor. Ninh yaac wuom-mueic cuotv aqv. Ninh gorngv se ninh sienv duqv ninh gu'nguaaz yiem mingh haaix ninh oix zuqc caux jienv mingh. Se naaiv nor yie cuotv sunx ninh daaih tengx caux jienv yie cuotv aqv. Ninh nzuonx mingh mbuox joux ninh domh mienh, mangc gaax ninh domh mienh hnoi gorngv. Ninh nzuonx mingh mbuox die, mbuox die mbuo maa, mbuox die mbuo maa mbuo gorngv, Ov, mv benx hnyungv dungz maaic liuz, mv baac ninh mbuo ganh lorz daaih mbenc hnaangx. Ninh mbuo mv bun cuotv, se maa mbuo yaac zuqc caux jienv lomh nzoih dongh hnyouv nyei njiec zingh kamv sunx. Lomh nzoih yie haiz se lomh nzoih yiem. Yie mbuo ziouc ndau wuov mbenc zoux, die mbuo ziouc mingh lorz hnoi aqv, lorz hnoi lorz dungz daaih zoux mbenc hnaangx aqv, mbenc miuc hnaangx. Duqv buo hnoi hnangv, Janx suiv sunx aqv. Janx suiv sunx nyaiv nyei mbuox bienx jangc dorn wuov bung yaac Janx suiv sunx aqv. Nzunc hnoi yie mv duqv caux nyei maa mingh aqv. Janx suiv yaac dorh naaic mouz hopc nyei maa mbuo, yie mbuo mouz sorngx jangc dorn mbuo naaic, liuz jienv naaic dorh mouz hopc mingh ndaangc, nyei maa mbuo mingh ndaangc biei buo biei hnoi. Nyei maa yaac nzauh. Nzunc hnoi nyei maa yaac gorngv lorqc yiem sunx naaic, da'haiz mienh doqc nyungc waac, doqc nyungc waac, maaih deix ninh mbuo daaih gorngv naaic mv zeiz suiv mingh yiem bungx njiec sunx, maaih deix tor mingh naaic ninh mbuo tor mingh bungx ndiev koiv-nzou, tor mingh bungx koiv. Ninh mbuo uix gau mienh maanh camv haic, ninh mbuo uix mv duqv. Mienh maanh mv haih mingh haaix, ninh mbuo tor mingh daix guangc bungx guangc nor, nzunc haeqv maa daaih nyiemv gau. Nzunc hnoi ba'duqv ninh mbuo zuqc bungx fai yie mbuo zuqc bungx koiv fai mv juangc dorngx mingh. Nyiemv gau mingh taux ziouc naaic butv baengc bieqc โรงพยาบาล nyei oc. Liuz nqa'haav hnoi i buo hnoi yie mbuo taux mingh, njiec naaic njiec cie, njiec jangc cie hnangv, nyei nziex daaih tengx jienv bienh ga'naaiv. Bienh jangx ga'naaiv nzengc dapv jienv wuov haav อาคาร nyanc liuz hnaangx gorngv maa yiem โรงพยาบาล, ninh mbuo mingh mangc maa nzuonx daaih liuz, daaih maa gorngv njang hnoi ninh baac cuotv naaiv, cuotv daaih liuz nzunc hnoi cuotv jangx อาคาร deix, yie mbuo yiem อาคาร 33, nyei maa mbuo yiem อาคาร 8, yaac เลโก้ nyei jaax. Liuz yie mbuo mingh taux jienv maa mbuo mingh mangc ninh mbuo nyei อาคาร, maa cuotv jangx nzuonx biauv mingh, yie mbuo ziouc taux jienv mangc อาคาร, maa mbuo อาคาร naaic hepc gau faix gau mienh camv gau liuz, dauh ong gorngv, Aav, maa, mbuo nyei อาคาร naaiv hepc gau faix gau mienh camv gau yaac go nyei. Mbuo yiem jiex อาคาร dauh, yie mbuo yiem ndiev อาคาร dueiv hnangv naaic aqv. Yie nyaiv maa mbuo njiec ndiev oc. Maa mbuo njiec ndiev mingh lorz dorngx eu ndiev, lorz horngh eu ndiev fatv deix yie mbuo. Maa se gorngv aengx gorngv weiv nyaiv duqv nor, yie mbuo njiec nyei nor. Dauh ong ziouc daaih mingh nyaiv, zoux sou nyaiv maa mbuo cuotv ndiev norm อาคาร, nyaiv deix nyei maa mbuo yiem อาคาร 36, yie mbuo yiem อาคาร 33. Liuz yiem jienv se daaih fatv naaic, liuz mingh wuov mingh, yietv mingh maaiz lai mingh haaix nyungc se daaih jiex naaic, maa mbuo gengh ndaangc, maaih haaix nyungc kuv yaac bun duqv taux nyanc aqv, fatv nyei. Nqaeqv nduqc i norm อาคาร hnangv. Yiem gau liuz yietc hnyangx liuz hungh jaa yaac daaih mbuox gorngv, O, yiem sunx uix wuov hungh diex mbuox gorngv yiem sunx mienh camv haic, ninh uix duqv camv hnyangx haic aqv. Ninh mv haih uix mv duqv, heuc haaix dauh nzuonx laau nzuonx, oix cuotv, oix mingh nyei guoqv mingh, oix nzuonx laau nzuonx, oix mingh wuov ndau, oix mingh haaix ndau mingh aqv. Sunx aav lamh nyuqv maah. Nzunc hnoi nzauh gau, nduqc hnoi nduqc yie mbuo oix zoux sou nzuonx mingh nyei guoqv, zoux sou zoux duqv i baan aqv. Maa buoc mbuo mv oix mingh. Nzunc hnoi yie mbuo ganh i hmuangv zoux faam muoc hnangv, zoux gau liuz die mbuo maa mbuo mv oix mingh daaih ndongc haaix hnamv yie mbuo mv muangx, ninh mbuo nzauh gau, ninh mbuo ziouc naaic nimc yie mbuo mbatc UN daaih mingh jengv mbuo gorx. Jengv liuz mbuo gorx, huox naaic sunx mbuox dauh ong gorngv, Mv haih duqv mingh aqv. Mbuo domh mienh mv bun mingh, heuc mbuo zuqc nzuonx laau hnangv. Dauh ong gorngv, Hnangv naaic naaic mbuo zuqc nzuonx laau, yie daaih mv oix nzuonx, daaih nzauh gorx, nyiemv gorx daic nyei. Daaih gorngv yie hnangv haaix yie mv nzuonx, yie jangx zuqc zinh ndaangc biaux daaih Janx-Taiv deic-bung kouv gorx, ziex dorh domh mienh aengx jomc aengx dorh jienv mbuo ngorc yaac ngorc kouv, gamh nziex gamh nziex kouv, yangh jauv jauv yaac go, domh mbiungc nzaeh nzaeh, se ndongc haaix juiz ndongc haaix nyei, jiex wuom nyorng ndau la'bieiv-zorng la'bieiv-qangx, maanc horngh duqv siouc nzengc, zungv hiuv duqv gorngv haih maaih maengc cuotv daaih yiem lungh ndiev taux ih zanc daaih funx jienv gorngv daic daic ndaamv-jauv. Mv baac maaih maengc cuotv daaih, ih nzunc daaih taux Janx-Taiv deic nor, yie daaih mingh hnangv. Mv duqv yiem nzunc, mv baac yaac mingh guoqv hnangv nor. Jangc dorn yaac gorngv domh mienh mv bun mingh, mbuo yaac dangx sou ndongc mbuo jengv liuz, mbuo yaac mv haih duqv mingh aqv. Heuc yie oix zuqc nzuonx aqv, domh mienh zoux nzengc aqv. Nzunc hnoi janx daaih heuc biaa hnoi naaic hnoi hnoi heuc mbuo mbuox, yie yaac mv mingh zoux. Dauh ong gorngv gau, dauh ong gorngv ninh korv-lienh haic ninh domh mienh, fu'jueiv yaac muonc haic, wuov deix ziouc se faix yie mbuo ganh dorn hlo wangc hlo hnangv naaic mingh. Ninh mingh zoux sou, zoux liuz sou ninh mbuox yie gorngv, hnangv naaic gorngv yie mv nzuonx nor, ninh mbuox huox naaic sunx datv nyei aa daa guangc, mv bun hnaangx yie nyanc yiem sunx mv baac liuz gu'nguaaz ninh yaac zorqv jienv nzuonx aqv nor. Liuz maa mbuo i bung maa nyorx yaac gorngv mbuox yie, hnangv naaic nzuonx se nzuonx aqv. Ninh mv baac yietc guoqv ninh mv mingh, ninh daaih nzuonx deix hnoi ninh daaih nzuonx laauv nyei. Heuc yie nqa'haav nzuonx, o, yie mingh nzuonx ndaangc zoux jangx cun-gaeng, zoux jangx biauv, ninh nzuonx maaih biauv yiem, maaih hnaangx nyanc, ninh daaih nqa'haav nzuonx. Yie daaih hnamv zuqc mv oix nzuonx, yie daaih mbuonx dauh ong naaiv yie mv oix nzuonx, mbuo บังคับ yie nzuonx nor, yie nzuonx mv taux lauh deix yie daic aqv. Gorngv taux ndaaih yie biu ndaaih ndortv daic aqv. Yie mv nzuonx, yie jiex ziqc ndaaih hnangv taux ngaanc เวียงจันทน์ aqv. Yie mv nzuonx, yie gengh mv oix nzuonx nor, dauh ndo wuov nzuqc hnoi gorngv liuz njiec mbuox liuz hnangv 5 hnoi hnangv mbuox cuotv aqv. Mbuox cuotv liuz yiem ศูนย์ nyanc liangh liuz zoux janx fungx jienv mbuo nzuonx aqv. Nzuonx mienh camv nyei lorqc, fungx jienv mbuo nzuonx dorh รถเมล์ naaic, รถทัวร์ naaic fungx jienv mbuo njiec naaiv หนองคาย. Njiec หนองคาย maaih aengx yiem yietc hlaax nyieqc หนองคาย se daaih lai-hnaangx maanc horngh daaih janx uix nzengc lorqc, ndorm-ndorm muonz-muonz maaiz lai, maaih naaic daaih bun m'jangc dorn mbuo i buo dauh mbuo zouv daaih ndamv bun nqoi nyanc. Yietc dauh mienh duqv yietc domh gen hnaangx, yietc domh gen lai. Se daaih gauh duqv nyanc nyei. Yie mbuo norm m'jangc dorn naaic aengx zoux gong naaic aengx duqv jienv พิเศษ ninh ganh daaih zoux gong naaic ninh zorqv cuotv nyei, ninh nyei gauv nyei naaic corc se aengx zuqv jienv dauh mienh nyei ga'naaiv liuz se daaih buoqc bun maa mbuo deix nyanc, maa mbuo fu'jueiv muonc. Liuz yiem gau หนองคาย daaih zoux mbuoqc maaic, mingh mingh daaih daaih zoux mbuoqc mingh, zoux mbuoqc daaih wuov naaic daaih janx nyei biauv-huaang hnangv daaih, daaih biauv naaic daaih mv weih mv fungc, daaih guaih bueix jienv hnangv naaic, guaih dimc jienv ga'ndiev, bueix jienv hnangv mingh maaic mbuoqc. Mingh gau nzuonx daaih mbuo ga'naaiv daaih ndui jueiv maaic mbuoqc, mingh gau nzuonx daaih mangc buatc naaiv nyei ndau wuov faang naaic koi nqoi nzengc, buatc maaih jienv wuov daaih daanx nyueiz, buatc koi taan nzoih nyei nyaanh, buatc nzengc nyaqc, maaih i ziex norm man hietv jienv naaic, zorqv nzengc nyei nyaanh man, zorqv nzengc nyei nyaanh mbaatv nyaqc. Yie daaih nzauh gorx nyaanh yaac maiv norm nyaanh nongc aqv. Mv baac se dongh naaic maiv nyaanh nongc se daaih hungh jaa uix jienv hnaangx mbuo nyei, aengx qaqv zoux mbuoqc daaih youh maaic loh, maaic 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 hnoi, maaic daaih maaiz khẩu nôm bun fu'jueiv nyanc. Liuz aengx taux hnoi, yiem gau หนองคาย taux hnoi nzuonx aqv, ninh mbuo janx zoux hlo janx, ninh mbuo aengx mbuox mbuo ภาษา saauv, aengx mbuox mbuo gorngv taux hnoi nzuonx oc, aengx jiex เวียงจันทน์ aqv, ninh mbuo yietc daaih aengx bun jienv yietc ครอบครัว bun yietc norm jai, bun jienv nyaanh, bun jienv ga'naaiv mbuo janx-jauv nyanc, aengx jiex หนองคาย, aengx jiex เวียงจันทน์. 12 norm nzangv mbaih jienv ga'sie dorh mbuo yiem ศูนย์ nyei mienh nzuonx. Dauh ong daaih ga'sie mv bungx guangc mbuo loh, mbuo yiem haaix ninh daaih nanv jienv buoz, yiem haaix daaih yiem jienv mbuoqc hlen, za'gengh gengh mbuo aengx gengh ndortv ndaaih daic. Bieqc nzangv daaih nanv jienv mbuo buoz, nyiex jienv guaax nanv jienv mbuo, dorh jienv bieqc nzangv nzuonx taux huaav เวียงจันทน์ deic-bung mingh, aengx jiex huaav mingh, janx daaih aengx huaav Laauh deic janx zoux hlo, ninh mbuo daaih aengx lorz duqv dorngx bun mbuo pakv jienv yiem nzoih nzengc huaav, aengx yiem huaav เวียงจันทน์ i hlaax nyieqc, aengx yiem เวียงจันทน์ i hlaax nyieqc, mv baac se daaih hungh jaa uix lorqc. Hungh jaa yaac daaih hnangv mbuo gorngv ภาษา saauv lorz haaix daaih bun nzoih nyaanh, bun nzoih ga'naaiv mbuo nyanc hopv nyungc-nyungc ninh mbuo bun jienv, bun taux ngongh nyorx nzengc, bun haaix nyungc yaac bun jienv mbuo nyanc. ขนม lorz haaix naaic yaac daaih bun nzoih nzengc, ขนมถ้ง naaic. Liuz ndorm-ndorm muonz-muonz daaih bun dorh mingh maaiz lai daaih, daaih bun jienv hmeiv zouv daaih hnangv naaic jaeqc, daaih hnangv naaic jaeqc jienv ndaamv-jauv nzuonx, yiem naaic 3 hlaax nyieqc liuz, 2 hlaax nyieqc ninh nyei maa buoqc naaic waaic gu'nguaaz, waaic gu'nguaaz jienv naaic bieqc naaic เวียงจันทน์ โรงพยาบาล mingh. Liuz taux hnoi nzuonx aqv, janx gorngv mbuox, Ov, taux hnoi nzuonx oc. Se taux haaix hnoi haaix hnoi zuqc nzuonx aqv nor, ninh mbuo aengx jaeqc ga'naaiv lorz haaix bun nzoih, jaeqc nyaanh bun nzoih nzengc, nzuonx ndaamv-jauv nongc nzuonx hnoi. Dauh ong naaic gaax yie, Meih caux yie mbuo nzuonx ndaangc fai caux maa mbuo nqa'haav? Gorngv caux maa mbuo nqa'haav nor, bieqc nzangv-ndaix caux yie mbuo nzuonx nor zuqc bieqc cie hnangv. Yie yaac gorngv hnangv naaic, yie yaac dongh norm ziangh hoc naaic nzuonx mingh daaih hnangv lomh dapv bieqc mbuoqc nor, daaih mv nzang nziepv, nzauh yaac nzauh, hngongx yaac hngongx. Yie mingh goux i hnoi maa liuz, yie gorngv mbuox nduov se hnangv naaic, die caux maa caux suiz nqa'haav bieqc nzangv-ndaix. Yie nzuonx ndaangc yaac maaih dauh muoc faix wuov deix se daaih camv dauh nyei lorqc, mv baac hlo aqv. Liuz maaih liuz muoc faix haic aqv, zuqc gauv dorh nyei die dorh, yie zuqc dorh liuz muoc caux jienv mingh nzuonx. Mbuo ziouc nzuonx, nzuonx naaic yiem เวียงจันทน์ nzuonx ไชยภูมิ naaic, nzuonx yietc hnoi yietc muonz. Maa mbuo nqa'haav hnoi hnangv, maa mbuo bieqc cie ndaix njiec naaic ไชยภูมิ aqv, mbuo njiec naaic mbuo zungv gaengh taux, mbuo aengx nqa'haav taux mingh cingx daaih njiec naaic ไชยภูมิ mingh pakv nzoih naaic, lorz dorngx dingh nzoih liuz, mbuo yaac lorz cie daaih tor nzuonx wuov jiex. Cie aengx tor nzuonx wuov jiex, bun janx duotc nzengc, mangc nzengc, zoux nzoih sou nzengc, nzuonx jiex ห้วยเหล็ก laangz aqv. Nzuonx ห้วยม่วง wuov zanc mv gaengh maaih ห้วยเหล็ก, nzuonx ห้วยม่วง laangz aqv, mienh yiem njiec ห้วยม่วง. Liuz nzuonx mingh lorz mbuo muoz-doic, lorz Iu-Mienh aqv, zuqc njiec naaic mingh. Janx ga'sie nzuonx taux Laauv deic nzauh gorx daaih yiem Nongx Kai mangc jiex Viang-Jaan hnangv. Lungh muonz daaih buatc mv hnangv yietc deix Janx-Taiv deic. Jiex Viang-Jaan se daaih domh mungv hlo jangv, biauv nongx gau, biauv yaac norm-norm yaac loz, ziex jauv buatc ziex diuh yaac buatc mv maaih cie benx. Aengx nzuonx taux Sa Nyaqv Mungv naaic se jauv naaic ga'sie siec gau, haaix diuh jauv-caax yaac buatc ga'sie cie naaic maaih, daaih maaih ทหาร cie hnangv, mv buatc maaih nyungc cie. Daaih ga'sie jauv yaac mv maaih jauv, kungx mienh jauv, mv maaih, yietv bieqc jiex doqc naaic kungx mienh jauv yaangh hnangv. Cie jauv naaic maaih norm cie jauv-lui hnangv, miev yaac siec. Liuz naaic Sa Nyaqv Mungv naaic yaac buatc mv hnangv loz-hnoi aqv. Ga'sie siec gau, biauv dongh norm fai norm yaac buatc. Janx yaac gorngv kouv, mbuo ganh yaac hiuv duqv gorngv loz deic-bung naaic kouv jomc nyei loz-hnoi. Nzauh gau daaih oix daic liuz, ninh mbuo za'aengx tor jienv mbuo nzuonx daaih. Wuov jiex laangz mienh yaac daaih cuotv nzengc daaih tengx jienv. Ndau wuov ndiev janx ทหาร yaac tengx jienv koi jauv nzuonx, koi jienv jauv mingh daaih, cie daaih zunc jienv mingh, koi jienv jauv mingh, janx koi mingh ndaangc, cie daaih zunc jienv nqa'haav mingh, tor jienv mbuo mienh nzuonx daaih. Maaih deix za'gengh se zuqv jienv mienh beu jienv nqongh beu. Ndau wuov cie jiex, cie gu'nguaaic za'gengh se maaih nqimv, cie wuov ndau wuov nqongh beu nqimv nyor, nqongh beu ndutv nzengc. Nzuonx taux wuov laangz liuz daaih maaih lai-fin muoc mbuo, maaih lai-fin muoc mbuo, wuonh cong baeqv mbuo, yienc fin gouv mbuo deix, juoh fin baeqv fin mbuo, liuz maaih domh nauc hinv, domh miangh hinv mbuo deix daaih yiem naaic deic-bung nyei. Liuz dauh jangc dorn mbuo muoz-doic se daaih dongh naaic, wuov lai-fin muoc mbuo deix daaih bun biauv mbuo bieqc, bienh ga'naaiv bieqc ninh mbuo biauv nzengc, yiem jienv ninh mbuo biauv liuz, die yaac gorngv, ninh mbuo loz-hnoi yiem huaic muangx cuotv daaih loz-wuom naaic, ninh mbuo mv oix hopv aqv, nzuonx mingh hopv loz-wuom naaic mv benx. Oix zuqc gan mangc dieh norm dorngx, zoux biauv njiec dieh norm dorngx, yietc zungv caangh laangh deix ziouc cuotv ndiev mangc hueic lekv aqv. Mangc hueic lekv liuz, ziouc mbiuv nzoih biauv-deic, paaiv nzoih biauv-deic liuz njiec mingh, ziouc zaqv biauv-deic daaih yiem jiex huaic muangx loz-hnoi njiec, lungh muonz faaux jiex bueix dingh jienv jiex, ziouc njiec mingh zaqv biauv-deic daaih, ziouc zoux liuh, zoux cuotv liuh nzengc daaih, bienh ga'naaiv njiec nzengc daaih zaqv liangx aqv. Zaqv liangx, yietc binc zaqv liangx, yietc binc maiv jiex loz-laangz nyiex ga'naaiv. Yie nor yaac dongh norm ziangh hoc naaic yie aengx nzuonx taux Laauv deic yaac aengx maaih jienv nyei dorn-jiex-loz dauh. Maaih jienv dorn-jiex-loz dauh yaac daaih nzengc jangc dorn gan mingh nyiex lorqc. Daaih lungh hnoi zaqv liangx lungh muonz hmuangx deix 3 โมง 4 โมง ninh daaih njiec nzuonx daaih nzaaux baeqc sin daaih, daengc jienv duqv gorngv ninh mingh nyiex ga'naaiv, mingh bienh ga'naaiv, bienh daaih mingh taux da'hipv ndaamv muonz daaih nzuonx daaih taux. Daaih mingh hnangv naaic, ninh mbuo daaih gorngv, Ov, naaic ninh mingh bienh ga'naaiv. Mbuo daaih hiuv duqv gorngv ninh mingh bienh ga'naaiv hnangv. Mbuo daaih mv gouv nyei taux maaih haaix nyungc, ninh gengh haiz cuotv aqv liuz nor, ziouc haiz ninh gengh maaih gu'nguaaz yaac gengh hlo aqv liuz nor, yiem ga'sie hlo aqv nor, ninh gengh daaih lorz aqv, daaih sieqv naaic, bun ninh daauh nzunc aqv, bun ninh nyaam daaih mbuox gorngv se mbuox nyei maa, ninh nyaam naaic heuc nyei maa buoc se heuc muoc nor, muoc goiv nor. Muoc goiv aac, muoc goiv se wuov zuangx guaa jiex huaic muangx, guaa nqoi biangh loh, guaa louc liangx luangh aqv, guaa nqoi biangh aqv. Muoc goiv hiuv nyei fai mv hiuv nor? Maa buoc goiv ninh mv hiuv lorqc, gorngv hnangv naaic, ninh mv duqv gorngv haaix nyungc waac nor. Liuz se dieh hnoi meih hiuv lorqc, naaiv mbuox maa buoc. Liuz za'gengh nqa'haav za'gengh gu'nguaaz hlo jienv daaih, nqaengc jienv daaih, ninh ziouc ninh ganh daaih mbuox aqv, ziouc daaih taux mbuox maa gorngv se ninh maaih gu'nguaaz aqv, se loz-hnoi naaic ninh, yie caux dauh ong mingh nyei biauv laengz waac gorngv oix nongc ninh. Ninh naaic maaih buonv-zeic henv jienh. Naaiv oix nongc ninh, yie mbuo maaih fu'jueiv muonc dorh ninh daaih tengx yie mbuo uix fu'jueiv. Ih zanc ninh dorngc daaih, maaih fu'jueiv daaih, nqemh yie mbuo mv mingh liuc leiz, mv mingh goux, mv mingh mangc, mv mingh gorngv, mv mingh gorngv cien nor. Ninh maa buoc gorngv se, Ov, yie mv hiuv naaic. Se meih daaih tin-bei deic mengh meih hiuv duqv ninh. Ndau wuov maaih auv nyei, meih duqv dorngc daaih, meih yaac daaih zuqc meih ganh goux aqv. Naaic mangc jienv cingx nyaam yaac daaih aengx maaih jienv sin, ga'sie daaih aengx, ndau wuov ga'sie daaih aengx maaih jienv gu'nguaaz. Se meih oix zuqc meih ganh goux meih ganh aqv. Liuz ninh ziouc qaqv gorngv yie, gorngv yie naaic ziangh duqv hei, ziangh duqv faix, maiv buonv-zeic, maiv cien-ceqv, maiv muoz-doic, heuc fungx yie nzuonx Janx-Taiv deic aqv. Fungx nzuonx mingh ninh laengz daaih caux maa mbuo yiem. Ninh mv zuqc maaiz, mv zuqc zinh, mv zuqc nyaanh. Ninh laengz taaih caux domh mienh yiem. Domh mienh gorngv, mau yaac gorngv se mbuox ninh se, m'diuc naaic ninh mv haih gorngv. Ninh mbuo nyei mbuangz naaic, ninh mbuo gorngv zoux zung nzengc mi'aqv, leiz-ging haaix nyungc. Hnangv mbuo gorngv bun cing-jaa haaix nyungc zoux zung nzengc mi'aqv, leiz-ging haaix nyungc daaih bun camv bun zoqc yaac daaih bun deix aqv, bun yietc buonc mi'aqv liuz. Fu'jueiv yaac maaih jienv, guaav fun yaac maaih jienv aqv. Domh mienh yaac yiem go hnangv naaic gorngv naaic, mv horpc gorngv, mv horpc leiz hnangv naaic gorngv. Se hnangv naaic gorngv nor, hnangv naaic zoux nor, ninh mbuo nguaih jaax haic nor, baac daic ninh mbuo nor. Hnangv naaic gorngv liuz ninh ziouc, yie naaic hemx yie, yie naaic gorngv gaax yie liuz, ziouc haiz nyei baeqv ziouc mingh ndeic jiex jauv jiex jienv waac gamh buoqv ndiev ziouc faaux mingh ziouc mbuox yie, Ceng nziex, meih yiem naaic se ndiev maaih dauh mienh nor gorngv meih aqv, da'haiz mbu'ziex joux yaac gorngv meih hnangv nor. Yie douz haaix dauh laeh? Ninh se, Meih se njiec mingh muangx gaax maah nor. Yie ziouc njiec, njiec taux ziouc buatc ninh yiem ga'nyiec bung gaengh sung zaux daaih ndamc jienv wuov gaengh mbaeqv maa zueiz gu'nyuoz bung gaengh. Ninh ziouc gorngv, ziouc bieqc taux naaic, ninh mv simv yie bieqc biauv liuz, yie ziouc yangh huaav bung wingc jauv gan douz nziaamv bung bieqc daaih. Yie ziouc zueiz jienv naaic, yie mv ko lo lorqc, bieqc mingh zueiz jienv buatc dauh ong zueiz jienv wuov nzaaux douz. Yie gorngv, Meih zoux hnyungv laeh? Zueiz jienv daaih nzaaux gorn ndongc naaic fatv naaic, meih zoux hnyungv, meih benx haaix nyungc laeh? Ninh se ninh butv juangv oc. Yie ziouc gorngv, Aa, hnangv naaic nyungc se mv zeiz gorngv meih a'hneiv gauh butv juangv haah? Yie hnangv naaic gorngv ninh, ninh ziouc gorngv, Ndau wuov guaih gorngv guaih naaic pa'li pa'laaix waac. Dauh sieqv ziouc gorngv, yie ziouc hemx yie ziouc gorngv, Yie maiv gong-daqv maiv en zingh, loz-hnoi nduov ninh, ih zanc ninh dorngc daaih mv oix mangc ninh, mv oix goux ninh, mv oix ciepv ninh aqv. Mv mingh gorngv, mv mingh haaix nor, yaac mv oix goux ninh. Heuc yie mbuo zuqc lorz hnoi lorz mingh gorngv ninh, mingh goux mangc ninh. Naaiv nzunc hnoi yie ziouc gorngv yie mv duqv laengz, yie ziangh haaix laengz, yie mv duqv laengz yietc dangh, yie ziangh haaix maaih hnyouv caux jienv nyei nqox mingh meih biauv laengz. Se loz-hnoi mbuo se daaih mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gan jaax mingh taux maaih ziangh hoc daaih caux jienv jangc dorn yiem ndau biauv njaaux mbuo nyei maaih nyei lorqc. Liuz gorngv laengz waac oix nongc ninh naaic, yie mv duqv gorngv jiex. Yie gorngv, Nyei naaic dongh haaix norm hnyangx, dongh haaix norm hnoi, dongh haaix norm ziangh hoc laeh, se meih yaac mv mbiuv jienv waac naaic, ih zanc cingx daaih gorngv yie mv duqv laengz. Mv guaih gorngv hoic yie. Ninh ziouc gorngv, Nqemh yie mv maaih gong-daqv. Yie gorngv, Gong-daqv naaic yie mv maaih fai meih mv maaih laeh? Se yie yaac mv nduov haaix dauh. Ninh ziouc hemx jienv mingh, ninh ziouc gorngv, Loz-hnoi yie nzuonx, meih nzuonx daaih, meih mbuo nzuonx daaih njiec mbuo laangz, njiec mbuo deic-bung, nyanc fam-mbouh, nyanc guaa, nyanc wuov ndau wuov fam-mbouh sopc guaa, nyanc lai-jaaix, nyanc ndau mbuo nyei. Se nqemh ih zanc aeqv, la'kuqv nyei en zingh aqv, mv bun mbuo nyei nqox ninh nongc nor. Yie gorngv, O, se yie mv hiuv aqv. Se loz-hnoi se daaih buatc meih bun nyei lorqc, fam-mbouh sopc yaac daaih duqv nyanc, guaa nyungc lai-jaaix nyungc duqv nyanc nyei, caux jienv meih mingh ndeic nyei nzuonx daaih nyanc nor. Yie laaic duqv gorngv yie mbuo yaac bun meih, meih yaac bun yie mbuo. Se ndau wuov yie mbuo yaac bun haaix nyungc yaac bun meih. Liuz ih zanc meih gorngv cuotv daaih, loz-hnoi gorngv meih mbuox yie nziouv deix nor, yie nyanc, yie haih bun duqv nyei nqox meih nongc, yie nyanc meih ga'naaiv hnangv. Bun duqv nyei nqox meih nongc nor, yie mv nyanc meih ga'naaiv. Ih zanc yie nyanc liuz yaac liemh cuotv naaiv. Jiez guaan liuz aqv, se hnangv naaic naaic meih ganh caux m'jangc dorn gorngv, caux maa mbuo die mbuo gorngv, mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor mbuox meih. Gorngv daaih nyanc liuz meih ga'naaiv daaih ndongc haaix oix zuqc nongc meih aqv, se daaih yiem deix domh mienh gorngv naaic yie mv hiuv. Liuz dauh ong ziouc haiz mbuo nzaeng dauh ziouc gorngv, ga'naaiv ziouc gorngv se, Daaih naaic dauh gorngv nzaeng nzaeng camv deix huotv haic, ninh ndiqv cuotv ndiev suqc bung ndiev mingh. Gorngv bun duqv ninh, gorngv bun yie yaac mv hiuv, gorngv bun ninh auv yaac mv hiuv, gorngv haaix dauh yaac mv hiuv. Liuz nzaeng ga'zoux, ninh maaih dauh muoc nor ziouc taux daaih mingh ndeic nzuonx daaih, ninh mingh se lungh maanz hmuangx aqv, nzaeng ga'nyiec hmuangx aqv. Liuz nzunc hnoi gorngv gau yie liuz, dauh muoc ziouc taux daaih ziouc gorngv, yangh jienv jauv faaux daaih ziouc gorngv, Cingx nyaam aac, se ndau wuov ih hnoi nor mbuo gaeng jienv huon dauh zaang nyeiz, nyaiv dangh dauh zaang nyeiz kuaaiv dietv, dietv sietv haic nor. Nzunc hnoi ninh ziouc haiz, ninh ziouc tiux biaux, tiux biaux cuotv jauv, tiux jienv mbutv mbutv nyei nzuonx nor, i dauh ziouc zoux haeqv ninh zunc jienv ninh mingh. Ziouc nzuonx mingh ziouc nqa'haav ninh ziouc mbuox mienh gox, mbuox mienh gox gorngv ninh daaih ndiev laangz mbuo zunc ninh mborqv, zunc ninh mborqv, zunc ninh hemx. Mienh gox ziouc daaih mbuox mbuo gorngv heuc mv dungx hnangv naaic zoux, hnangv naaic zoux mv benx nor. Yie mbuo ziouc gorngv yietv gorngv nyeic bun mienh gox muangx liuz, mienh gox gorngv, Ov, hnangv naaic ninh mv hiuv gorn-baengx, ninh haiz nduqc bung nzox hnangv. Hnangv naaic nor meih benx auv-dorn meih mv horpc daaih hemx auv-hlo, auv-hlo mv hemx meih, meih hemx ninh naaic mv horpc. Deix hnoi ninh daaih gorngv dauh sieqv. Nzunc hnoi nqa'haav daaih zoux gengh dauh ong naaic daaih bingx jienv zoux aqv. Nzunc hnoi bingx jienv zoux nzunc mbuox yie zorqv nyaanh daaih bun ninh maaiz dungz, maaiz dungz maaic. Yie naaic gaax ninh longc mbu'ziex leih, ninh se maaih mbu'ziex daaih zorqv nzengc bun ninh aqv. Norm ziangh hoc naaic maaih 15 norm an. Yie ziouc gorngv mbuox ninh oix zuqc liouh deix yie yiem hlaax nyanc. Ninh gorngv, yiem hlaax naaic, yie deix hnoi yie lorz duqv daaih lorqc, bun yie maaiz dungz maaic liuz daaih duqv nyaanh daaih bun meih yiem hlaax nyanc aqv. Zorqv nyaanh bun nzengc ninh, ninh ziouc, yie mbuo ziouc yie jiex บ้านกลาง ndeic, yie mbuo buo dorn maaiz jiex บ้านกลาง ndeic, ninh ziouc maaiz dungz aqv. Maaiz dungz daaih maaic, mingh gau nzuonx, nzuonx taux biauv, nzuonx taux daaih buatc zunc duqv dauh dungz jaic. Taux daaih yie, o, meih mingh nduqc lauh ziex hnoi duqv dauh dungz ndongc naaic jaic. Ninh gorngv, aeqv, se junc wuov deix nzueic deix ninh maaic nzengc aqv, maaih dauh dungz jaic maiv janx longc. Yie mbuox ninh gorngv, o, maiv janx longc mv benx nyungc. Mbuo ganh uix junc deix mbuo daaih maanc maaic. Mv hiuv duqv mbuo daav za'eix daaih, ninh daaih dorh naaic dungz daaih ciev yie hnangv. Ninh zungv nzuonx jiex laangz mingh daaih zorqv nyaanh cingv mienh, cingv mienh nyei, zorqv mienh nyei lo liuh maaiz daaih aengx cingv mienh aengx zoux liuh bun dauh sieqv yiem. Cingv mienh zoux liuh bun dauh sieqv yiem jienv, aengx cingv dauh sieqv ganh nyei nyaam naaic, dauh sieqv nyaam naaic bun in mienh. Cingv dauh sieqv nyei nyaam maaiz, yaac uix jai camv nyei, maaih jai camv nyei dauh sieqv nyaam aengx maaiz dauh sieqv nyei nyaam nyei jai daaih, aengx heuc dauh sieqv nyei nyaam ganh zouv lai zouv hnaangx uix hnyunv wuom bun dauh sieqv nzaaux sin. Liuz, yie yaac mv hiuv liuz, ndau wuov nqa'haav ziouc haiz ndau wuov mienh zingh taux nyei normh aqv, gorngv mbuox yie, se meih oix mangc meih nyei nqox gomv liuh bun meih auv-dorn naaiv mingh mangc niaa. Yie gorngv, yiem haaix laeh? Yie mv hiuv lorqc. Wuov jiex wuov, jiex loz-laangz wuov, se ninh mbuo gomv duqv liuh daaih loh naaic. Yie gorngv, orv, hnangv naaic nor, nzunc hnoi yie ziouc maaih dauh nziex, maaih dauh muoz-doic nor yiem ndau ziouc mbuox yie, naaic mbuo nzuonx jiex loz-laangz, ih hnoi mbuo mv zoux gong zoux nyungc, mbuo nzuonx loz-laangz gaeqv oix biouv nyanc orqc. Gaeqv oix gaeqv muangx muangx biouv nyanc nor. Yie gorngv, hnangv naaic se nzuonx se nzuonx maah. Gan jienv ninh nzuonx, gan jienv ninh mingh taux ziouc ninh mbuo gorngv liuh dongh naaic, ziouc buatc gomv duqv norm liuh yiem ndoqc gaengh hlen. Liuz yie ziouc caux jienv dauh miangc ziouc yiem naaic gaeqv oix biouv, gaeqv oix biouv yiem leiz-biauv-mengh, yiem naaic gaeqv oix biouv, yiem naaic gorngv waac, yie maaih gu'nguaaz nqaengc daaih yie faaux mv duqv ndiangx. Ninh faaux ndiangx mingh gaeqv oix biouv, yie nqa'haav yiem ga'ndiev nzaaux. Dauh sieqv nyei die ziouc yiem ndiev gaengh hlen zieqv jui. Ziouc haiz mbuo gaeqv oix biouv naaic, ninh ziouc mangc buatc yie, ninh ziouc heuc, Ceix nyaav maah, se njiec dangh naaiv, maaih joux waac caux meih gorngv nor. Yie gorngv, O, duqv dangh, yie gaeqv dangh, daaih yie nzaaux dangh oix biouv daaih njiec naaic. Gaeqv ziangx oix biouv, nzaaux ziangx oix biouv ziouc njiec, njiec mingh ninh ziouc gorngv yie se, ziouc naaic gaax yie, Hnangv nor zoux ih nzunc naaiv? Yie naaic gaax, Zoux hnyungv laeh? Se ih nzunc nyei sieqv dorngc mi'aqv. Maaih jienv ninh dauh ong nyei fu'jueiv aqv. Se loz-hnoi mbuo i gox daaih laengz waac, nyungc waac mbuo laengz nzengc. Ih zanc sekv njiec nyei mv daaih goux ninh sieqv aqv. Naaic gaax hnangv nor zoux nor. Yie gorngv, O, yie mbuo mv duqv laengz o, yie mv duqv laengz waac caux haaix dauh, yie mv maaih haaix dauh haiz yie laengz waac. Hnangv naaic dongh norm hnoi, dongh norm hnyangx, dongh norm ziangh hoc yie daaih laengz laeh. Se yie naaiv, yie daaih hiuv duqv nyei, mbuo naaiv yaac jomc, mbuo yaac daaih fu'jueiv muonc nyei, maiv haaix dauh haih caux mbuo yiem duqv. Se daaih yie mv duqv gorngv nyei, se naaic mbuo hoic yie hnangv. Se ih zanc haaix dorngc liuz hoic yie hnangv. Naaiv dauh ong daaih njuqc tin njuqc deic hemx, zorqv nzuqc oix cunx yie nqaex tin nqaex deic zing guix guix nyei mangc yie. Yie ziouc caux ninh nzaeng maah. Ninh gorngv taux haaix yie dau jienv mingh, gorngv taux haaix dau jienv mingh. Liuz nzunc hnoi dauh miangh ziouc baeng jienv nyei nqa'haav ziouc mbuox yie, Daaih, dauh mienh aah, daaih oix mbuo nyei muoz-doic lorqc. Ninh nyei die naaic baac benx yie mbuo domh nauz, yiem njiec naaic Janx-Laauv deic-bung nyei mienh, daaih yiem naaic Hueic Muang mienh. Baeng jienv yie ziouc gorngv heuc yie mv dungx mingh fatv daaih, ninh gengh mborqv yie. Yie gorngv yie baac mangc jienv zaangh ndau lorqc, ninh mborqv yie daaih baeng naaic zaangh piqv ninh aqv. Ninh se naaic ong-buoz-ndin ninh gengh haih hngaqv meih nyei, mangc gaax ninh nor. Ninh hnoi caux ninh nzaeng liuz jaax njiec mingh aqv. Yie ziouc, ninh mbuo ziouc gorngv oix baeng mienh daaih gorngv naaic, yie se mbuox ninh mbuo mv benx nyungc, yie ganh caux mbuo nzaeng yaac nzaeng mv cing. Oix baeng mienh gorngv yie gunv gorngv, lorz jienv ziangh hoc lorz jienv hnoi, se maaih m'jangc dorn mbuo maaih m'jangc dorn yiem jienv, maaih die maa mbuo yiem jienv, aengx maaih ba'luangz tengx mbuo paaiv nor. Nzunc hnoi ninh mbuo daix mingh gox gau ba'luangz mv butv hnangv liuz, nqa'haav daaih ziouc duqv lomh nzoih duqv fu'jueiv doz, ninh yaac duqv, yie yaac duqv, duqv daaih nyei haaix jangx gauh lunx deix, ninh nyei gauh gox deix nyei hnangv nor, liuz duqv daaih naaic. Haaix zanc yaac bun mienh mingh mbuox dauh ong gu'nguaaz mv nongx, heuc mingh mangc daaih gu'nguaaz. Haaix zanc yaac bun mienh mingh mbuox dauh ong. Mingh taux naaic yietv buatc jienv bun mienh mingh mbuox, yietv buatc jienv mbuo caux dauh ong yiem wuov nor, ninh mbuo ziouc mbuox gorngv, heuc dauh ong cuotv dangh ka'ndau, cuotv dangh ka'ndau, ninh mbuo mbuox, ninh mbuox liuz dauh ong nor, bieqc daaih nor, daaih buatc ninh hnyouv heh aqv. Daaih naaic mbuo, naaic gaax mbuo, maaih ndie nyei fai laeh, maaih haaix nyungc ndie bun guaax nyanc nyei fai nor. Naaic gaax ninh zoux hnyungv, ninh oix nongc deix ndie nor. Gorngv naaic gaax ninh maaih haaix nyungc fai nor, ninh se naaic camv, naaic nzunc baav nor, ninh se gorngv wuov jiex daaih fu'jueiv mv nongx nor. Liuz nqa'haav daaih naaic ziouc mbuox gauh camv nzunc daaih nor, dauh sieqv ganh daaih bingx jienv huaav lomc. Yietv daaih taux nor, ziouc daaih mbuox gorngv, Ceng aah, maaih mienh heuc meih mingh buangh ninh mbuo nor. Daaih mbuox liuz hnangv naaic hnangv mingh aqv. Mbuo yaac mv hiuv duqv haaix dauh. Nqa'haav ziouc dauh sieqv ziouc, wuov, haaix zanc yaac gorngv ninh guaax butv baengc heuc dauh ong mingh buangh. Ziouc gau ziouc ndaangc dongh nyei sieqv meih oix ndortv naaic, ndaangc haic gorngv ninh guaax butv baengc naaic, butv gau ninh gu'nguaaz naaic. Haiz dauh ong gorngv, Gu'nguaaz nongx aqv, gu'nguaaz nongx deix aqv nor. Mv baac mbuo daaih fu'jueiv nor mbuo daaih mv gorngv lorqc, ninh mv zeiz fu'jueiv dorngc, mv baac mbuo daaih naaic gaax ninh, ninh daaih mingh mangc lo haaix, mbuo naaic gaax ninh gu'nguaaz nongx deix fai. Daaih mingh mingh daaih daaih guaax nongx deix fai, ninh gorngv nongx deix aqv nor. Ninh nyaam mbuo muoz-doic daaih mv baac daaih gorngv nongx deix aqv nor. Liuz nzunc hnoi nyei ziouc zuqc baengc daaih, nyei ziouc zuqc baengc daaih butv baengc naaic. Kuv jang butv baengc naaic, ndau wuov sin jorm hnangv naaic nyiemv, mbuo yaac mv hiuv, jangx duqv hnyangx lengh hnangv, dorh dorh mingh lorz janx-morz. Lorz liuz janx-morz nzuonx daaih nyanc liuz ndie ziang naaic sin namx nzengc, ziangh sin hietv namx nyei. Daaih mv hiuv duqv haaix ndau mun loh, lungh hnoi hnangv naaic nyiemv hnangv, lungh hnoi nyiemv taux lungh hmuangx, lungh hnoi hnangv naaic nyiemv nduqc gouv jiex ngae, ngae naaic hnangv naaic nyiemv hnangv. Nyiemv dorh mingh lorz janx-morz, janx-morz yaac gorngv sin mv jorm, mv maaih haaix ndau haaix nor, ninh mbuo mv haih duotc mv cuotv. Daaih janx-morz yaac daaih bun deix baav ndie mbuo nyanc hnangv, dorh jienv nzuonx daaih, daaih zorc gau, zorc gau ziang naaic gu'nguaaz, zorc gau gu'nguaaz mv jiex. Longc qaqv hnangv naaic sipv mienv, lorz janx-morz nyanc deix ndie sipv mienv. Daaih zorc gau gu'nguaaz mv jiex, gu'nguaaz ndortv mingh, nyei sieqv gu'meix naaic ndortv mingh liuz, daaih daic njiec ndau mingh. Mbuo se zorqv wuov, ninh mbuo yietv daic mingh, ninh mbuo se daaih loz-hnoi mienh nor, ninh mbuo daaih gaeqv hlauv daaih deqv daqv daaih dimc jienv ndau gec gu'nguaaz wuov. Liuz ziouc dauh sieqv nyei nyaam naaic ziouc jiex yie mbuo biauv naaic nitv jienv wuov jauv-hlen jienv mbenc mengh. Jiex taux wuov naaic gorngv yie mbuo guaax mv nongx, buatc hngaqv ndiangx siang, buatc hngaqv hlauv guangc jienv naaic nor, ninh ziouc gorngv, ziouc bieqc, ziouc taux daaih bieqc biauv daaih ziouc naaic gaax mbuo se gu'nguaaz nor, gu'nguaaz nongx deix fai nor. Mbuo dauh ong yie wuov ziouc, mbuo ziouc nyiemv gorngv yie mbuo gu'nguaaz mv nongx, yie mbuo gu'nguaaz ndortv mi'aqv, gec jienv huaav pang wuov. Ninh ziouc gorngv, Haaix dauh laeh, dauh mbuox mbuo laeh, se zorc gu'nguaaz naaic zorc kungx zorc ndie hnangv, mingh lorz janx zorc, mingh lorz janx mangc oc, mingh lorz janx tengx mbuo mangc hnangv nor gorngv. Se yie taux naaiv daaih yie daaih buatc hngaqv jiex hlauv, buatc hnangv nor yie daaih haiz gouv nyei, daaih heuc mbuo gu'nguaaz mv yiem aqv, faaux daaih mangc. Hnangv naaic gorngv liuz mbuo yaac daaih zorqv daaih kitv gorngv, Eix, nor mbuo yaac mv hiuv daaih. Liuz nzunc hnoi nqa'haav gu'nguaaz ndortv mingh naaic daaih, jaang naaic ndunv nzengc, jaang naaic liemh maeng nyei hnangv wuov ndau jai mbuo nyouv daaih nor, jaang naaic liemh maeng nyei liuz, dauh ong nyiemv to mingh mbuox ninh janx-la'gaeng daaih mangc. To mbuox ninh janx-zuoqc ziex dauh daaih mangc, daaih haaix dauh ninh heuc daaih mangc nzengc, mv gaengh buatc jiex. Dauh ong nyiemv, dauh ong nzauh gau nyiemv gau se ninh aqv. Ninh mbuo mv maaih, mv duqv caux haaix dauh maaih sic maaih win, ninh gu'nguaaz yaac haih benx hnangv naaic. Jaang ndau wuov ndutv nzengc hnangv naaic nor. Liuz nyiemv gau ninh yaac gorngv, liuz nzunc hnoi ninh ziouc daaih hiuv duqv gunv zoux gunv saa, nzauh gau ninh sieqv gunv zoux gunv saa liuz ninh aengx gorngv, aengx nqa'haav daaih ninh aengx gorngv mbuox yie, O, se ninh haiz hnamv zuqc maaih ih zanc nongx, doqc ninh hnamv nzuonx, hnamv nongx daaih ninh ziouc mbuox yie gorngv, haiz loz-hnoi mienh zunh gorngv mienh nziaauc sieqv daix auv-jueiv, daix fu'jueiv, se ninh gengh hiuv lov yietc nzunc naaiv. Se naaiv muangx naaiv ndortv liuz ninh gengh nzauh gorx, ninh gengh hnamv juang nzengc. Naaiv jangx zuqc dauh sieqv njaaux ninh nyei waac. Dauh sieqv gorngv mbuox ninh, gorngv, Meih oix nongc yie, meih auv-hlo mv bun nongc. Meih gengh haih oix nongc yie, meih auv-hlo mv bun nongc. Naaiv heuc mv dungx liouh ninh aqv. Liouh ninh daaih mbuo yaac i dauh mv duqv nongc jaax. Heuc hluo ninh hngaqv guangc nzengc, hluo ninh fu'jueiv hngaqv guangc nzengc nor, ninh ziouc mingh. Mingh muonz naaiv dauh sieqv mingh taux, caux dauh sieqv bueix jienv lauh, dauh sieqv gorngv joux waac liuz ninh haiz hnyouv mun gorx, yietv gorngv ninh daaih mba'nziu haiz ndutv nzengc, ninh mv maaih hnyouv gorngv. Ninh mv baac funx gorngv, gorngv nongc se daaih lomh nzoih i dauh gox. Dauh sieqv gorngv cuotv joux waac daaih se ninh ziouc nzuonx, nzuonx taux biauv mingh, yie mbuo yaac mingh bueix ndeic mi'aqv. Yie mbuo bueix ndeic mi'aqv, ninh mingh yaac daaih hnangv mbuo gorngv nor, mv zeiz mingh norm hnoi lorqc, ninh zungv mingh camv hnoi aqv. Caux dauh sieqv yiem ganh, dauh sieqv gorngv joux waac. Liuz nzuonx taux biauv daaih, taux biauv daaih lorz mv buatc mbuo, ninh mingh taux ndeic, buatc yie mbuo bueix jienv jiex ndeic dongh naaic, yie mbuo zoux ndeic mbaan gaax. Bueix jienv jiex ndeic buatc yie mbuo buo dorn-maac bueix jienv wuov, buatc wuov, yie bueix jienv mbu'ndongx gu'nguaaz i dauh bueix i bung ga'hlen, haiz hnyouv mun gau, korv-lienh gau, se jangx zuqc mienh gorngv loz-hnoi mienh zunh nyei gouv nyinh aqv hnangv nor. Ninh mv zoux hnangv naaic oc. Ninh korv-lienh haic ninh fu'jueiv, ninh zuqc wuom-mueic cuotv aqv, yie mbuo mv hiuv ninh nor. Mbuo yaac mv hiuv lorqc. Liuz ninh ziouc ceux gau ninh daaih binc yie mbuo guangc jienv jiex ndeic-liuh, dorh jienv yie mbuo, yie binc yie mbuo guangc jiex. Ninh daaih hnangv naaic nzuonx daaih gorngv ninh mingh zoux saeng-eix, daaih mingh caux sieqv yiem, daaih guangc jienv mbuo wuov, guangc jienv yie mbuo wuov, bun yie mbuo wuov zuov mbiauh lamz maeqc lamz, zuov jai zuov dungz. Daaih yiem jiex mbaan gaang naaic, janx yaac yiem ndiev go deix nyei, yie mbuo yietv jiex ndoqc nyuonh, yietv zoux yietc cun yietc cun, wuov mbiauh gong ziangx liuz muoz-doic nzuonx nzengc, mienh zoux gong mienh nzuonx nzengc deix mbuo ganh yiem jiex hnangv. Yiem jiex nzauh gau, ndoqc gau, nyiemv lorqc lorqc dorh jienv fu'jueiv yiem, yiem gau maaih norm hnoi nor ziouc nzauh gau gengh haiz yiem mv jienv aqv, ziouc nzuonx, nzuonx taux biauv, dorh jienv deix fu'jueiv nzuonx taux biauv mingh. Nzuonx taux biauv mingh mv buatc ninh aqv. Maa-buoc mbuo yaac gorngv, Ov, ndau wuov se ninh dorn mv yiem. Gorngv mv buatc ninh dorn, gorngv ninh dorn mv yiem, ninh dorn zoux saeng-eix, se gorngv nyaam nzuonx, se nyaam nzuonx daaih yiem biauv nor, dangh mbiauh lamz maeqc lamz janx-zaqc nimc nzengc aqv. Nimc nzengc mbiauh, nimc nzengc jai, nimc nzengc dungz aqv. Se cingx nyaam meih daaih zuqc aengx mingh zuov jienv. Se wuov deix muoz-doic dauh dauh, ninh mbuo zuqc se mv zeiz ninh mbuo jaa-dingh, mv zeiz ninh mbuo seix, ninh mbuo jaa-dingh mbuo dorngx ganh oix zuqc mangc, mbuo ganh oix zuqc goux, mbuo daaih nzauh gorx nyiemv jienv mbenc loz-aanx hnaangx nyanc baac. Liuz aengx dorh jienv mbuo fu'jueiv mingh aqv. Nyiex jienv faix dauh ken jienv mbuo mingh, mingh taux daaih zuqc yiem wuov zuov gau, yiem gau zuqc janx la'gaeng zuqc haiz gorngv wuov lungh ndiev faanv janx-daamv daaih, janx-paaix daamv paaix mienh, janx la'gaeng korv-lienh haic mbuo zuqc mingh tengx nyiex gu'nguaaz. Janx la'gaeng auv mingh nyiex duqv buo muonz gu'nguaaz, yiem ndiev mbuo faaux jiex mv baac go nyei. Liuz mingh nyiex duqv buo muonz guaax njiec daaih, lungh muonz nyiex njiec daaih caux ninh mbuo bueix, yie njiec daaih caux jienv ninh mbuo bueix, lungh ndorm yaac zuqc jiex faaux mingh uix jai uix dungz. Liuz mbuo yaac hnamv gorngv dangh mbuo njiec mingh caux bueix, dangh mbiauh hnyungv jai hnyungv ga'naaiv hnyungv dingx laaih, dangh mbuo aengx hemx mbuo. Yie gorngv mbuox janx la'gaeng hnangv naaic, mbuox ninh, Ih muonz yie naaiv mingh mv dungx mingh nyiex gu'nguaaz njiec aqv, yie mv njiec se binc daic haic, se daaih mbuo yietc ndui daic liuz se daaih hnyouv nqaai aqv. Yie mbuo yaac mv njiec. Liuz gengh faaux mingh bueix i muonz hnangv, gengh janx-zaqc daaih nimc jai aqv. Nimc jai se ninh zorqv duqv baengx congx hietv jienv wuov mbuox mbuo gorngv hnangv janx daaih nimc haaix nyungc naaiv heuc mbuo nongc naaic buonv. Janx-zaqc nimc jai, jai guaav guaauv nyei mv baac daaih deix fu'jueiv nyiev nzengc, mv baac heuc mbuo mv dungx ko lo, gomv jienv nqorngv, mv dungx ko lo, torqv gaengh baangv jienv. Nziux nzunc hnoi janx-zaqc nimc ciepv jienv njongc kuotv mangc jienv, janx-zaqc nimc zorqv jai dapv ninh mbuo nyei longx, zorqv jai dapv dapv jienv ninh mbuo ziouc mingh aqv. Yie ziouc nqa'haav hnoi ziouc njiec ndiev mingh, ziouc mingh mbuox janx la'gaeng mbuo, janx-zaqc nimc nzengc mbuo jai nyei aqv. Janx la'gaeng ziouc bun waac mingh lorz ninh, bun waac mingh lorz ninh gorngv janx-zaqc nimc nzengc jai aqv nor. zoux bun waac mingh mbuox ninh, ninh ziouc faaux nzuonx daaih, ninh ziouc hemx mbuo, gorngv nqemh mbuo, ndau wuov mv gox nongx cingx daaih, ndau wuov bun janx-zaqc nimc nzengc jai, nqemh mbuo janx-zaqc daaih nimc jai yaac mv buonv nor. Yie gorngv yie hnamv, yie mv buonv oc, yie buonv naaiv ninh mbuo janx-baeng congx haaix nyungc ninh mbuo maaih nzengc. Mbuo nduqc dauh gux caux jienv fu'jueiv hnangv. Gorngv mbuo buonv yietc congx mingh, ninh mbuo buonv lomh-lomh daaih, hluo mbuo fu'jueiv buonv daic nzengc, hluo mbuo buonv daic nzengc, yie mv buonv sueih binc nimc haaix nyungc yie binc nimc. Yie gorngv yie buonv, yie mv buonv, buonv dangh yie laaix naaic yie mbuo daic nzengc aqv. Liuz ninh ziouc zimh jienv mingh, ziouc zimh jienv naaic jai-nqaiv, zimh jienv naaic jai nyei biei ndortv naaic, ziouc gan jienv mingh, mingh ziouc mingh taux ndiev ba'gi tov laangz ziouc daaih buatc bieqc naaic diuh jauv liuz, ninh ziouc mv baac daaih mingh mbuox liuz ba'gi tov nyei mienh gux hnangv, yie naaiv mingh hingv heuc oix zuqc mbuox ninh mbuo nyei mbuox tong la'baeqc fingx. Gorngv haaix dauh daaih nimc jai, nimc dungz, nimc mbiauh nor, ninh buonv guangc aqv. Ninh hnangv naaic mbuox liuz hnangv liuz daaih jienv naaic, mv noic duqv ba'gi tov aqv. Liuz nqa'haav hnyangx cingx daaih bienh cingv cie, bienh mbiauh, bienh jai, bienh dungz nzuonx mingh yiem wuov biauv. Nzuonx nzengc wuov biauv mingh yiem wuov biauv liuz, ninh daaih hnangv naaic mingh ceux liuz buov biei hnyangx daaih hnangv naaic. Ninh mingh se daaih yiem biauv se maaih domh mienh maaih muoz-doic mbuo se maaih lamh kaux yiem laangz daaih ceux gau. Hnangv haaix ninh yaac daaih gorngv ninh nongc hnangv, ninh daaih mv guangc daaih sieqv. Gau nqa'haav daaih ninh ganh hnamv gau ninh ganh zaamv, ninh hnyouv nongx aqv, ninh hnyouv zaamv aqv, yaac daaih yiem caux mbuo yaac mv lauh, ninh yaac daaih aengx mingh aqv, ninh daaih nzuonx seix aqv. Liuz nzunc hnoi mbuo zoux ndeic mbuo aengx bieqc Hueic Ma'ken aqv. Ninh ziouc mingh Hueic Ma'ken mingh mangc duqv nzong gemh nor baeng nyei wuov ndoqc hlen, wuov gorngv kuh zoux lingh haic nor, ninh ziouc mangc daaih, ninh ziouc aengx mbuox jienv fu'zoih baeqv mbuo caux jienv yie mbuo, caux jienv Lai Hinv mbuo ziouc bieqc jienv Hueic Ma'ken zoux ndeic, zoux ndeic daaih yiem naaic zoux leiz-liuh, aengx dorh jai dorh dungz mingh, maaih camv buonc mienh nyei, biei biaa buonc mienh yiem naaic. Hueic Ma'ken ganh goix gemh njiec daaih, ganh wetv benx lingh, ganh zoux daaih, zoux duqv lingh daaih yiem jiex Hueic Ma'ken ndeic, yiem jiex Hueic Ma'ken ndeic daaih, biauv se daaih mv nzuonx aqv. Daaih die yaac, maa yaac daaih ndortv mi'aqv. Maa naaic daaih nzuonx mingh nqa'haav hnyangx hnangv daaih ndortv mi'aqv, maa buoz. Liuz, o, mv zeiz nqa'haav hnyangx lorqc, nzuonx mingh duqv i buo hnyangx bei daaih ndortv mi'aqv. Liuz nyei die buoc yaac daaih lorz duqv maa faix daaih caux ninh mbuo yiem jienv, se maa faix yaac maaih buo dauh sieqv. Liuz loz-youz mbuo yaac, loz-youz yaac daaih hlo dorng jaa, yaac daaih maaih auv maaih nqox nzengc, wuov deix muoc-doic yaac daaih, wuov maaih i dauh muoc daaih mingh dorng jaa nzengc aqv. Liuz daaih maaih wuov die se daaih maaih jienv maa faix, liuz yie mbuo yaac cuotv faix jiex บ้านกลาง mingh zoux ndeic, dorh jienv nyei muoc faix dorh mingh caux mbuo yiem jiex บ้านกลาง hnangv. Yiem ga'naaiv zoux ndiangx zoux ndeic duqv ziex hnyangx, zoux gau, zoux gau liuz, ninh ganh ziouc daaih hnangv mbuo gorngv henh doqc taux aqv, ninh ganh naaic nzauh. Mbuo ninh daaih ceux gau ninh nongx daaih mbuo mv baac daaih mv hiuv ninh liuz nor ninh ganh nzauh. Lungh muonz aac, lungh hnoi aac, i hmuangv mingh zoux gong, mingh zoux njiec daaih lungh muonz se daaih dongh norm ziouc naaic maaih gauv hlo aqv, gauv caux loz. I muonz naaic caux jienv yie mbuo biei hmuangv aac, hnoi mingh zoux gong, mingh zoux zoux njiec daaih. Lungh muonz nor mbuo nyanc liuz hnaangx, zotv lai zotv hnaangx bun fu'jueiv nyanc liuz bueix njormh, dorh jienv faix mv deix sieqv bueix njormh nor, daaih haiz ninh bueix njormh mingh heuc mbuo, mbuo njormh nzengc aqv, mbuo njien-youh haic, bueix jienv ndeic-ndungx ndaetc njormh, yie nzauh gau daic aqv. Mbuo naaic gaax ninh zoux hnyouv laeh, maaih hnyouv kuonx meih hnyouv ndongc naaic nzauh, zoux hnyouv ndongc naaic hnamv camv, se maaih hnyouv se mbuox mbuo. Naaic gaax ninh daaih ih zanc aengx mingh lorz duqv haaix ndau sieqv fai, aengx oix nongc auv-dorn fai, oix nongc haaix dauh se mbuox zaqc mbuo, heuc ninh mv dungx nzauh. Nongc haaix dauh da'faanh ninh maaih buonc zeic goux, mbuo yaac daaih zuqc gorngv bun ninh nyei. Da'faanh ninh laengz waac gorngv nongc daaih i bung goux, mbuo yaac daaih zuqc nqoi hnyouv bun ninh, heuc ninh mv dungx ndongc naaic nzauh, mv dungx nzauh, mv dungx nyiemv, da'faanh ninh nyiemv. Ninh gorngv mbuox mbuo gorngv, ninh mv zeiz nzauh sieqv, ninh mv maaih haaix ndau sieqv. Ih zanc ninh duqv nzunc nyei, ninh daaih hiuv duqv nyaqc ninh, mv baac ih zanc ninh mv kitv haaix ndau, ninh goux nongx ninh fu'jueiv hnangv. Ninh mv zeiz nzauh sieqv, ninh ganh haiz hnyouv hlang hnyouv nzauh nor. Mbuo yaac mv sienx wuov, mbuo daaih haiz duqv jiex lorqc, mbuo mv sienx jangc dorn hnyouv, mbuo daaih gorngv mbuox ninh gunv mbuox zaqc mbuo. se ninh nyei loz-sieqv wuov yaac daaih aengx mingh dorng jaa mi'aqv aqv. Ninh aengx duqv siang-sieqv haaix ndau fai? Ninh gorngv mv zeiz, mv maaih. Liuz za'gengh yiem gau ninh za'gengh hnangv naaic hnyouv huaang hnyouv nzauh, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv haaix deix ninh zoux diuc baav jauv jaax jouh, zoux nyungc zoux nyungc borqv maengc lo haaix, zoux nyungc guov siec hov nyunc, mbuo yaac mv hiuv. Daaih kungx laaic ninh gorngv ninh ceux gau ninh hnyouv lunc mingh nongx doqc daaih ninh aengx mingh buangh zuqc haaix ndau sieqv, ninh aengx hnangv naaic maiv doic mbuox mbuo fai. Nzunc hnoi ninh gengh nzauh gau ninh gengh butv baengc nor. Ninh ganh gengh taux naaic butv baengc aqv, kuotv jangv butv baengc zuqc baengc aqv. Lungh hnoi ninh mingh zoux gong, mingh zoux duqv yietc aanx gong hnangv, ninh mbuox mbuo ninh butv juangv aqv. Da'buatc ninh soh-soh nyei zueiz jienv ndau, da'buatc ndau wuov juangv aqv. Mbuo mbuox ninh juangv mv dungx zoux aqv, mingh jiuc huaav liuh mingh lorz ndie nyanc nyanc, jiuc huaav liuh lorz ndie bun ninh nyanc nyanc, heuc ninh bueix aqv. Ninh mbuo ganh zoux ndau wuov. Ninh daaih mingh wetv naaic ndeic-hlen ndeic-jieqv, mbietv ndeic-hlen ndeic-jieqv, wetv naaic lingh jaang mingh zorc. Aengx maaih qongx nor, mv gaengh taux jiex ndeic-dauh ninh aengx mingh wetv qongx liuz, za'gengh gengh gunv zoux gunv kouv aqv, gunv zoux gunv kouv liuz nzunc hnoi daaih hnangv naaic nyaaix jienv mingh gunv zoux gunv kouv. Yiem lingh liuh hnangv yaac mv maaih mienh camv. Daaih yie mbuo ganh hnangv, yie mbuo ganh yiem ngaanc bung mbong, wuov ngaanc deix yaac ndau wuov baeqv mbuo yiem ngaanc bung mbong liuz, wuov deix zinh ndaangc yiem wuov camv-buonc nyei ninh mbuo nzuonx nzengc aqv. Liuz yie gorngv mbuox ninh, oix zuqc nzuonx aqv, wuov hitv deix meih kouv daaih, yie yaac dorh mv duqv meih nzuonx, fu'jueiv ziouc se faix hnyouv hnyouv muonc. Yiem naaiv naaiv ndau wuov mv dangh dorh zuqc meih ndaamv muonz ndaamv seix ni kouv daaih mv haih mingh haaix bung lorz mienh. Ninh gorngv mbuox yie nzuonx yaac nzauh haic deix, mv dangh ninh ngongh, ninh ngongh ninh jai dungz mbiauh haaix nyungc dingx laaih, mbiauz haaix nyungc, mbiauh njaang haaix nyungc yaac maaih, ga'naaiv dingx laaih nzengc yiem naaiv liuh haaix nyungc yaac maaih. Yie gorngv mbuox ninh, se binc aqv, mbuo nongx maengc hnangv. Da'faanh nzuonx mingh zorc nongx mbuo daaih aengx da'nqaang daaih, lungh ndorm lungh muonz se daaih mbuox janx-nauz mbuo. Janx-nauz mbuo gauv mbuo nyaam mbuo daaih uix deix jai dungz yietc hnoi daaih nzunc. Uix jai dungz lungh ndorm lungh muonz hnangv hnoi mbuo mv duqv daaih se ndau wuov mbuox janx-nauz mbuo tengx mbuo uix, mbuo daaih jiex jauv mingh haaix ndau lo haaix, ndau mbuo yiem weic laangz ga'naaiv fatv nyei. Gorngv gaax ninh za'gengh kouv ninh, kouv aqv, dongh norm ziangh hoc naaic, ndau wuov 8 hlaax, bieqc 8 hlaax mbiauh njang nzengc aqv. Liuz ninh gorngv mbuox yie ninh oix nyanc, oix nyanc wuov, ndau mbuo gorngv, mbuo mienh waac gorngv haaix nyungc, beiv janx gorngv kaux hnangv, zoux heuc yiem mingh hlutv mbiauh, hlutv mbiauh daaih caauv caauv daaih bun ninh daapc daaih bun ninh nyanc donx nor, daaih butv jienv baengc nor, yie zuqc mingh hlutv mbiauh daaih caauv daaih zuqc pui, pui nqaai daaih zuqc pui jangx daaih zuqc mv maaih doix daapc, maiv buonc janx ga'po, buov tov nor yie huaav jauv-kuv, zuqc maaih doix nyei zuqc caux jienv ninh mingh daapc. Yie zuqc fu'jueiv camv gan jienv mingh, gorngv mbuox ninh yiem liuh ninh yaac ndongc haaix gorngv ninh yaac mingh, mingh taux bueix jienv buonc janx nyei liuh zuov yie daapc deix mbiauh, deix hmeiv. Daapc ziangx daaih jienv jiex liuh mingh ziemx daaih zaang daaih bun ninh nyanc liuz, yie mbuox ninh gorngv, ninh gorngv ninh duqv nyanc aqv, ninh hnyouv nqaai aqv nor, nyanc liuz yie ziouc mbuox ninh nzuonx aqv. Mbuo mbenc ga'naaiv nzuonx aqv nor, da'hitv hmuangx deix mbuo nzuonx aqv nor, ziouc caux jienv nzuonx, nzuonx mingh, nzuonx taux biauv mingh, kouv jienv mingh loh, kouv gau naaic. Daaih kouv gau, qaqv naaic mbouv mienv sipv mienv, se mbouv jienv mingh sipv jienv mingh, yietc hnoi naaic daaih mbenc nzoih mbaih mbaih wuov, daaih i buo zorc mienv, i buo dauh mienh hnangv naaic sipv. Daaih muoz-doic cien-ceqv tengx jienv mbenc, tengx jienv sipv, tengx jienv zoux. Daaih buov siex yaac buov, hov nyunc yaac hov, haaix nyungc mienv mbouv cuotv taux haaix yaac sipv nzengc. Daaih jai yaac bungx, jai zeix yaac bungx kungx nzengc, dungz njoh yaac bungx nqaai nzengc. Sipv taux daaih mingh lorz mienh sipv mienv. Mingh lorz mienh buov siex, mingh taux naaic yaac jauv njang, mingh taux hnangv daaih buatc wuov zuqv nduov deix wuov hoh nangv hnangv, jaiv nqoi lui-houx nzengc, ndaam jienv porng. Mingh taux mbuox ninh gorngv se, aav, baengc kouv haic, lamh kaux oix zuqc tov ninh. Ninh gorngv mbuox yie, mv nangc yaauc se, mv nangc yaauc se daaih taux buangh jienv yie, jaiv nqoi lui-houx, cuotv ka'ndau mingh wetv lingh jaang aqv. Se yaac wuov ndaam jienv porng naaiv mv nangc yaauc aeqv, gorngv daaih gengh lorz mv duqv. Wuov ninh se daaih zuqc tengx sipv nyei, mv baac mv hiuv duqv haih njoux jienv maaih lingh maiv lingh hiuv nor. Mbuo yaac haiz lorz mv duqv mienh daaih, mbuo daaih gorngv mbuox ninh hnangv haaix, yaac tengx mbuo sipv nor, ninh se daaih zuqc laengz nzuih nyei, korv-lienh mbuo nyei liuz, dauh se mienv mienh Fu Liemh. Tengx yie buov siex, buov siex yaac mbenc jienv buov siex, daaih taux buov siex loh, naaic mborqv jaax mv duqv, hnangv haaix mborqv jaax mv duqv, dauh ong mv baac ninh daaih nzang nyei, daaih bueix jienv naaic mborqv jaax mv duqv nor, ninh mbuo sipv, ninh mbuo daix dauh dungz naaic, daaih buov siex naaic, ninh mbuo hiaang dauh dungz naaic, yietv paaix tong dungz ga'sie hnangv naaic, dungz hlan dungz piom naaic, mv zuqc baeng ninh ganh cuotv nzengc daaih, jienv naaic ndutv cuotv daaih. Liuz yie, ninh mbuo hiaang dauh dauh yaac mv duqv mangc dauh, ninh mbuo paaix kong dungz, buatc hnangv naaic jienv naaic mv baeng jienv naaic mbu'njatc cuotv daaih nor, yie naaic gaax, nyei nauz se, naaic, yaac haih hnangv naaic laeh, yaac haih benx hnangv naaic laeh. Ninh gorngv, dorc aqv, mangc gaax naaiv mv baeng ninh ganh cuotv daaih wetv nor. Liuz aengx mangc haaix nyungc, mangc ninh mbuo haaix nyungc ga'naaiv dungz hlan, gorngv maaih jienv zingv nyei nor, ninh mbuo gorngv. Liuz yie daaih nzauh loh, ninh ziouc se daaih nzang nyei bueix jienv huaav. Mbuo naaic biauv naaic se mv ndiev kang naaic kungx pangh hnangv, ninh mbuo sipv mienv buov siex naaic daaih yiem naaic domh gaengh ndaangc naaic daaih pangh nguaaic, ninh daaih bueix jienv naaic nqa'hlen naaic, mborqv jaax mv duqv loh. Maaih wuov mborqv jaax ndongc haaix mv duqv, ninh ziouc nzauh, ninh ganh yaac nyiemv. Yie yaac buatc liuz yie daaih nyiemv, liuz aengx jiex huaav mingh daaih mv mbuox ninh lorqc, aengx nzauh aengx nyiemv, mborqv jaax mv duqv ninh ganh yaac nyiemv. Ninh ganh ziouc gorngv se, yie naaiv daaih maiv maengc ziangh ndiev aqv, mbuox. Se sipv mienv mborqv jaax yaac mv yaac deix, mborqv jaax mv duqv, se siou nquenc jaax mv maaih, mborqv pa'letv pa'letv wuov. Ninh nzauh liuz, sipv nzengc, hov nyunc zoux nyungc yaac sipv nzengc. Liuz ziouc yie ndongc haaix heuc ninh, meih naaic oix zuqc mingh zorc janx aqv. Mienv naaiv gengh sipv gau yaac sipv nzengc aqv, jai yaac mv maaih aqv, caa gau jai, sipv gau nzengc aqv. Liuz nyei dorn dongh ih zanc liangv dauh naaiv, ninh yaac gorngv daaih ba'duqv. Fu'jueiv yaac haih gorngv joux waac, caa taux sipv mienv norm jai naaic, norm jai gorngx naaic, caa jienv mingh sipv mienv nor, ninh ziouc gorngv, Maah, naaiv nyei jai mv dungx daix nyei, mv dungx sipv. Yie gorngv, Meih haaix nor jai mv dungx nzaeng, da'faanh duqv meih por nongx hnangv se mv sipv mv zorc dangh meih por gengh daic liuz maiv por aqv. Ninh ziouc mbuox yie gorngv, Maah, sipv yaac daic, mv sipv yaac daic aqv. Yietc zeix jai maa zuqc hluo bungx zuqc sipv nzengc aqv. Mv norm naaiv nyei maa mv dungx zorqv. Se dungz gong dungz yaac ziex dauh ziangh lueic dungz maa yaac daix nzengc aqv. Por naaic sipv yaac daic, mv sipv yaac daic aqv lorqc nor. Mbuo yaac daaih haiz fu'jueiv naaic, hov hlo faix nyei, se gorngv cuotv joux waac naaic, ih hnoi ni daaih wuom mueic cuotv aqv. Aengx yie gorngv aqv naaic, mbuox ninh mienv yaac daaih sipv nzengc aqv, hnangv nor zoux nzengc aqv, mbuo zuqc mingh โรงพยาบาล hnangv. Ninh ndongc haaix mv kangv mingh. Mv kangv mingh, ninh mv oix mingh, mv oix lorz janx-morc, ninh mv oix daic โรงพยาบาล orqc. Ninh gorngv hnangv naaic. Naaiv yie yaac บังคับ ninh mingh, maaih gorngv haaix dauh ndongc haaix kouv yaac mingh buatc mingh taux โรงพยาบาล zorc duqv nongx nzuonx daaih, meih oix zuqc mingh โรงพยาบาล. Zuqc hnoi ninh gorngv, Meih ba'laqc hnyouv nqaai, zungv oix yie mingh se mingh, heuc yie mingh zoux sou, mingh buoz-luangx wuov zoux sou. Gorngv mv zoux sou naaic mbu'ziex norm, mbu'ziex norm mbaatv yaac mbuo ganh laamz zoux bieqc โรงพยาบาล, mbuo ganh zuqc cuotv nzengc aqv. Mingh heuc mingh zoux sou naaic. Yie mingh zoux sou, hnangv muonz yie mingh zoux sou, njang ndorm oix fungx ninh mingh aqv. Daaih maaih norm norqc nyungc ga'naaiv, nyungc norqc norm norqc naaic daaih yie mbuo naaic laangz naaic, heuc naaic lingh haic, yie heuc naaic daaih mienh ndortv. Norm norqc daaih zunc jienv yie mingh. Mingh taux jiex zoux sou daaih aengx haiz norm norqc heuc mbuo daaih haiz jienv. Daaih yie nzuonx daaih aengx zunc jienv yie nzuonx. Liuz mbuo daaih haiz guai hnangv mbuo gorngv guai zorc hnyouv nqaai hnangv. Nzuonx daaih diex ndorm ziouc maiv cie, maiv domh cie mingh orqc. 7 hlaax, 8 hlaax, maiv cie, 8 hlaax daaih saeng-ziepc mv bei hnangv mbuo mingh โรงพยาบาล naaic. Liuz nyei njiec mbuo fongv longc ndau lorv dapv jienv lorv bun ninh zorqv suangx zorqv nzungh dauh hietv jienv bun ninh bieqc lorv fongv jienv mingh. Fongv taux หลัก 14 liuz cingx daaih zuov cie bieqc mingh taux ndiev โรงพยาบาล, bieqc โรงพยาบาล mingh hnangv. Bieqc mingh bueix muonz liuz nqa'haav hnoi janx-morc ga'sie se naaic nziaamv, nziaamv nqaai nzengc aqv. Mingh oix zuqc lorz nziaamv. Lorz haaix ndau yaac mv duqv, lorz dauh seix yaac mv horpc, lorz dauh seix mv horpc. Ninh aengx nqa'haav hnoi ziouc haiz mbuo gorngv ndau laangz ndau naaic maaih dauh janx nor mangc mienv lingh haic nor. Yie ziouc mingh lorz dauh janx mangc mienv, yiem ndau โรงพยาบาล nqa'hlen mv go nor naaic jienv mingh gau zuqc lorz buatc dauh janx daaih teix mangc. Mangc naaic ninh ziouc mbuox yie gorngv, se mienv ciouv haic aqv. Mienv ciouv haic aqv se, meih mv daaih mangc nziouv deix, mienv ciouv haic aqv, mienv m'zing nzanc siqv nyei aqv. Se zungv benx nziaamv nzengc aqv, nza'heix meih zorqv mv yiem aqv nor hnangv nor gorngv. Se naaiv wuov jiex wuov mbuo nyei lingh wuov jiex, wuov jiex ndoqc nyuonh aqv, m'dauh ong mingh wetv nie ndapv zuqc dauh mienv. Se mbuo zuqc nongc yietc norm jai, jai-baeqc, nongc yietc norm aapv, nongc dauh yungh, nzuonx mingh sipv, mv baac sipv duqv taan mv taan naaic ninh mv naaiv jai orv, naaiv ninh ciouv haic aqv. Se naaiv aengx maaih hnangv ninh gorngv mienv ciouv liuz aengx maaih mienh, aengx maaih hnangv mbuo gorngv maaih da'nyeic nyungc caux jienv nor. Gorngv liuz yie njiec daaih yie mbuox nyei dongh naaic kuv jangx mingh naaic nyei dorn caux nyei mbuangz caux janx-cing jaa caux jienv yie mingh oc. Liuz mingh taux gorngv cuotv liuz nyei dorn, dorn-hlo nyei gauv naaic, caux jienv ninh ong-daa nzuonx daaih lorz aapv, lorz jai, lorz yungh daaih mingh jiex ndoqc nyuonh naaic mbenc mienv. Ninh gorngv mingh hnangv nor nor bei wuov mbenc mienv naaic daaih, nzuonx mingh mbenc mienv naaic daaih jauv njang aqv, heuc sipv liuz mienv nzuonx daaih da'nyeic muonz naaic zuqc njiec, nzuonx njiec mv hingh ndiev, mingh mv hingh โรงพยาบาล, mangc ninh die, muonz bueix biauv njang hnoi daaih mingh nor. Jienv naaic, hnoi naaic zuqc sipv liuz mienv hmuangx deix naaic, ninh kouv haic loh, dauh ong kouv gau, ninh daaih gorngv ninh nzuonx aqv, ninh mv oix daic โรงพยาบาล. Ninh daic โรงพยาบาล ninh yaac mv duqv buatc ninh dorn-jueiv, ninh nyei fu'jueiv faix deix yiem biauv ninh mv duqv buatc. Ninh nyei dorn mbuo maiv dauh yiem, daaih maaih yie caux gauv nyaam hnangv. Ninh oix nzuonx aqv, heuc yie lorz cie fungx ninh naaic. Lorz nzengc ndau, lorz haaix ndau yaac mv duqv cie naaic. Maaih ndau mbuo yaac gorngv nqemh wuov ninh benx wuom-domh camv haic, njaangh camv haic, mv oix nzuonx, nzuonx gorqv ndau mbuo cie. Mbuox janx-morz, janx-morz aengx naaic gaax mbuo biauv yiem haaix, gorngv mbuox janx-morz mingh, janx-morz gorngv mingh mv duqv, ninh mbuo โรงพยาบาล cie yaac fungx mv duqv naaic. Nzunc hnoi lorz gau yaac hmuangx aqv. Ninh gorngv mbuox naaic gaax yie, mingh lorz gau cie hmuangx aqv, naaic gaax yie, ih muonz naaiv ninh gengh duqv nzuonx fai mv duqv nor. Hnangv naaic mbuox naaic yie, yie gorngv mbuox ninh, yie lorz mv duqv cie, ndau lorz nzengc aqv, mv duqv cie dorh meih nzuonx se. Hnangv naaic meih se aengx zoux hnyouv ndaauv deix, ih muonz aengx yiem hnoi muonz liuz, njang hnoi yie aengx lorz gaax duqv mv duqv orqc nor. Ninh ziouc dau yie, ziouc tauv domh qiex, hnangv naaic se binc aqv. Se yie naaiv beiv duqv haih duqv nzuonx biauv mv haih duqv loh, haih duqv buatc fu'jueiv mv haih duqv aqv. Se yie naaiv baengc naaiv, ih nzunc baengc naaiv haiz ganh nyungc haic. Gorngv naaic, gorngv hnangv yie gengh mv maaih maengc ziangh, yie haih daic naaiv โรงพยาบาล liuz nor, meih mv duqv dorh yie nzuonx nor oc. Se korv-lienh haic meih, dorh jienv fu'jueiv hnyouv hnyouv muonc, yaac mv maaih zinh nyaanh yaac jomc, mv duqv dorh yie nzuonx aqv. Se binc dorh bun janx-morz buov ninh yiem naaiv โรงพยาบาล liuz, daaih nzaaux mbungv nzuonx mingh zaangc jienv liuz, koi diuh baengh jou bun ninh hnangv. Hnangv naaic mbuox yie, yie ziouc nyiemv nor maah, ziouc qaqv nyiemv, nanv jienv ninh buonc qaqv nyiemv gorngv mbuox ninh, mv dungx hnangv gorngv hnangv naaic, hnangv haaix yaac zuqc zorc taux nongx, hnangv haaix yaac zuqc wuov deix diev taux nongx, se yie mbuo daaih longc hnyouv zorc ninh. Ninh gorngv maiv zinh nyaanh, gorngv maiv zinh nyaanh, yie nzuonx mingh maaic ngongh, ngongh maaih mbu'ziex dauh yie maaic taux nzengc. Maaic liuz ngongh zorc ninh mv nongx liuz aengx maaic lingh. Hnangv naaic gorngv, ninh se gorngv mbuox yie, se binc loh, se ninh nyei maengc hnangv haaix, ninh se daaih zuqc hnangv haaix, hnangv haaix mingh wuov. Liuz hnangv naaic gorngv liuz ninh gengh jienv naaic mbuox yie gorngv hnangv naaic, yie daic maiv maengc haih duqv ziangh loh, yie daic mv haih duqv nzuonx biauv aqv. Mbuox yie daic nor se heuc buov โรงพยาบาล, mv dungx dorh ninh nzuonx aqv. Buov liuz โรงพยาบาล dorh mbungv nzuonx mingh koi baengh jou bun ninh mingh hnangv. Hnangv naaic gorngv liuz aengx gorngv mbuox yie, hnangv naaic meih dorh jienv fu'jueiv hnyouv hnyouv muonc, gorngv yie daic njiec ndau liuz, meih aeqv, dorh nongx fu'jueiv oc, gorngv dorh fu'jueiv hlo daaih meih hingv, haaix dauh hlo daaih haih hnamv, meih se gan haaix dauh. Haaix dauh camv dauh nyei, haaix dauh hnamv meih haih hnamv se gan haaix dauh. Ninh mbuo mv haih hnamv wuov nyungc, ninh mbuo longc auv daaih, ninh mbuo cuotv jiex daaih, ninh mbuo ganh cuotv mingh yiem yietc binc aqv. Yie mv dungx nzauh nor gorngv naaic. Liuz gengh bueix gau, liuz nzunc hnoi bueix gau ninh gengh kouv daaih gengh se nzang nyei lorqc, haih gorngv waac nor nongx ninh kouv daaih baanx tin baanx deic daaih hnangv nor, cutv tin cutv deic bungx jienv norm guiex ninh cutv guangc nzengc. Mbuo yietv mingh taux ninh cutv norm guiex guangc, cutv ga'naaiv guangc, mbuo mingh taux ninh nqa'hlen naaic ninh mborqv daaih loh. Nyuotv jienv mba'juonh mangc jienv mbuo nyieqc nqa'haav yietc nyieqc jienv feix, nyuotv jienv mba'juonh mangc jienv mborqv daaih, mangc jienv la'kuotv naaic mborqv mbuo, mbuox ninh, dungx mborqv yie. Yie daaih mangc meih, daaih goux meih, mv dungx mborqv yie. Se meih zieqv duqv yie fai nor? Ninh gorngv, zieqv duqv nyei, yie baac baac mborqv meih. mborqv taux meih daic caux jienv yietc ndui biopv liuz hnyouv nqaai aqv. Ninh hnangv naaiv gorngv. Gorngv nyaam mingh taux nanv ninh die, yaac maaih jienv gu'nguaaz nqaengv, maaih jienv tengx sienx nqaengv, mingh taux nanv ninh die nor, ninh die mbuox ninh, gorngv Janx-Laauv waac mbuox ninh mbuangz gorngv, heuc ninh mbuangz mv dungx mingh nanv ninh, nanv dangh ninh qiex jiez, ninh mborqv zuqc ninh mbuangz ga'sie gu'nguaaz waaic. Heuc ninh mbuangz mingh go deix ninh kouv haic aqv. Ninh hitv naaiv ninh noic mv duqv ninh qiex dangx aqv. Liuz nzunc hnoi janx-morz zuqc buatc ninh kouv naaic, ziouc dorh ndau wuov oxygen wuov mingh taux ninh fongv jienv naaic qangx mingh taux naaic bangc naaic. Yaac mv zeiz fongv bieqc hnangv mbuo ih zanc naaiv Janx-Taiv deic naaiv horngh bieqc horngh ICU wuov maah, fongv bieqc mi'aqv. Heuc mbuo mangc jienv nor, zoux ninh hingh oc, se dangh ninh baeng namh jiex, dangh ninh baeng naaic qangx. Daaih hnangv naaic, buaan hnangv naaic zoux zuqc gan daaih, nzunc hnoi gengh lamh daic loh, ninh gengh bungx yiem toi nqaiv, daaih bungx nqaiv daaih, daaih nzunc hnoi yie ziouc bungx liuz nqaiv buatc ninh dingh dangh, yie ziouc dorh nqaiv mingh guangc, dorh nqaiv mingh haav hnangv norm guangc, ndaamv muonz ndaamv seix naaic, dorh nqaiv mingh guangc nzunc hnoi. Hlopv jienv feix mingh, hlopv jienv feix mingh taux naaic hnangv norm naaic, ninh mbuo wuom cuotv daaih ga'nyiec hnangv norm ga'hlen naaic, se wuom liouc taux haaix cingx doix maengx nzengc caux naaic yietv caaiv zuqc naaic, zuqc naaic da'njaaux jiex daaih muangx jienv daic loh ih hnoi. Jangx zuqc hlopv jienv gu'nguaaz cingx daaih yietv mbienv guaax faaux ga'sie mingh ziouc naaic fun nyaangv njangx naaic mingh daaih haih dongz aqv. Maaih dauh janx nor taux naaic buatc yie, ninh cingx daaih keqv hlopv nyei guaax jiez sin daaih ken yie daaih, ken jienv cuotv huaav mingh bun yie zueiz jienv huaav, zueiz jienv huaav ninh mbuo nyei wuov maaih norm dangx zueiz jienv naaic liuz, yietc zanc jiex haaix nzang deix jangx zuqc, o, nyaam ganh hnangv, hitv deix ninh gamh nziex, hitv deix ninh nzauh aengx pienv jienv aengx hluo nyei gu'nguaaz hlopv jienv faaux nzuonx mingh. Nzuonx mingh gengh buatc maaih gouv qiex hnangv, hnoi-hnoi hnoi-hnoi wuov hnangv, gengh lamh daic aqv. Janx-morz yaac doqc gau, ciouv gau, nqi njungx njutc nqi nqungx nqaex daaih hemx mbuo, mbuo buatc ninh kouv daaih mbuo qaqv nyiemv nyei, caux jienv gorngv nyaam naaic, caux jienv nyei feix naaic yiem jienv daaih daanx aqv. Mbuo nyiemv yaac haeqv gu'nguaaz nyiemv caux jienv. I mbuangh maanc qaqv nyiemv aengx haeqv gu'nguaaz nyiemv, maiv feix naaiv liemh zeih daaih nzipv dangh hnangv ninh daaih za'gengh naaic sin huv jorm nyei daaih ga'sie. Nzunc hnoi gu'nguaaz yaac biatc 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 naaiv, ninh die yaac gengh za'gengh naaic daaih gorngv jienv waac, gorngv jienv waac mingh gorngv nzang nyei waac loh. Daaih gorngv, gorngv se, yie, ndau wuov, yie bun meih nyanc liuz lauh haic aqv, meih mv jaauv yie. Se yie lorz taux meih hnangv, meih caux yie zoux sic zoux win-wangv bun yie, meih zoux doqc yie. Yiem haaix yiem haaix ni, yie bun nyaanh meih haaix nzunc mbu'ziex haaix nzunc mbu'ziex, se ih zanc meih zoux doqc yie. Yie lorz zaeqv meih mv oix jaauv yie, meih zoux doqc yie. Meih zoux bun yie daic, yie daic mingh hnangv haaix nor haaix nor. Gorngv janx waac, gorngv deix waac, gorngv daaih ninh qiex dangx aqv, qiex dangx yaac mingh daaih lungh muonz aqv, 11 โมง lungh muonz zanc aqv, daaih gu'nguaaz yaac sin jorm daaih nyiemv gau nzipc nzipc ninh naaiv. Janx-morz ziouc, mbuo yaac nyiemv gau, janx ziouc heuc mbuo hluo naaic dauh ong naaic cuo gomv jienv liuz heuc mbuo nyaiv njiec naaiv maengx norm diang daaih bueix nor. I mbuangh maac aengx nyaiv njiec naaiv maengx daaih bueix, bueix jienv yietc muonz njang liuz nzunc hnoi, muonz ziouc lungh njang, diex ndorm ziouc buatc nyaam. Nyaam aah, se meih yiem naaiv fauv jienv meih por liuz maa mingh ndiev wuov da'laatc gu'nyuoz lorz cien-ceqv mingh lorz muoz-doic, nzuonx mingh mbuoqc gauv mbuo die mbuo caangh laangh wuov biauv muoz-doic njiec doic daaih tengx mbuo nor. Yie ziouc nzuonx mingh, ziouc njiec mingh ziouc wuov, nyei domh miangh nyei nziex, laai nziex yiem naaic, haaix jangx mingh mbuox naaic laai nziex mbuox ninh nyei dorn, i dauh dorn naaic, duqv cunx bei heuc haaix dauh ni, ninh nyei haaix dauh dorn bei ziouc faaux mingh mbuox die mbuo. Ziouc daaih kapv jienv la'qangx nzuonx heuc lekv mingh mbuox, mingh taux nzuonx mingh mbuox, mbuox liuz fu'jueiv, liuz fu'jueiv liuz buatc nyei dorn janx-cing jaa aengx caux jienv muoz-doic, njiec doic, naaic laangz mienh camv dauh nyei mingh, mingh taux, mingh taux gorngv hnangv haaix yaac oix dorh sei nzuonx, aengx mbuox nziex se nyaqv muoz-doic tengx jienv lorz cie, ninh mbuo aengx gan jienv yie faaux naaic โรงพยาบาล daaih mangc liuz tengx jienv lorz cie liuz, se za'gau nor maaih dauh laangz, naaic laangz mienh, ninh se caux dauh ong yaac zuoqc nyei, dauh ong maaih janx-gaeng haaix ndau ninh hiuv nyei naaic, se o, hnangv naaic se gan jienv daaih hnangv naaic, ninh mingh lorz janx-taaix-haanx hnangv. Ziouc faaux jiex taaix-haanx kaaix mingh ziouc mbuox janx-taaix-haanx ninh mbuo nyei หัวหน้า mbuox gorngv, dauh ong ndortv nyaqc yiem ndau โรงพยาบาล maiv cie fungx nzuonx, heuc tov ninh mbuo cie fungx nzuonx nor. O, dauh janx ninh daaih hiuv dauh ong nyei janx-la'gaeng gorngv, o, hnangv naaic nor dauh ong ndortv nor ninh naaic ninh nyei sioux, hnangv naaic heuc ninh nyei lungh-normh tengx kapv cie, dorh dauh ong nzuonx, heuc yie dinh jienv youh duqv, zorqv nyaanh dinh jienv youh naaic, yie gengh zorqv nyaanh dinh jienv youh liuz, ziouc dorh jienv ninh faaux naaic ทหาร cie, taux naaic โรงพยาบาล daaih fungx taux naaic, janx-morz ziouc daaih fungx cuotv mingh jiex ndorm naaic, janx-morz cie taux janx-morz daaih fungx cuotv mingh, tengx ninh mbuo baqv nzoih ndie ganx dongh wuov ninh mv haih mv zueiz wuov nyungc ndie baqv nzoih ndie, dorh faaux, dorh faaux ndau wuov yaac mv maaih zoh, ziouc naaic dorh jienv ninh naaic bueix jienv naaic cie nzuonx aqv. Maaih gauv, maaih nyaam, gauv nyaam daaih bieqc cie-nqorngv, maaih domh miangh hinv caux jienv yie caux jienv haaix dauh mv bei yiem naaic nqa'haav maengx cie. Nzuonx loh, leiz nyei dorn-jueiv loz wuov dauh haiz gorngv ninh die ndortv nyei nor, ninh mv baac daaih mv mingh, mv baac daaih geh jienv รถถีบ cuotv ndiev รัฐ 14 mingh dangv jienv mangc. Nziex daaih baix wuov deix haih mingh hnangv, ziouc loz daaih ninh hlo, hlo deix benx hlo saeng-caan naaiv, ninh mingh taux ndiev daaih zuov jienv bangv jienv mangc liuz, nzunc hnoi nzuonx naaiv dingh cie heuc ninh caux jienv nzuonx, ninh gorngv ninh geh รถถีบ nzuonx nor. Nzuonx taux ndau mbuo biauv-hlen naaiv maaih norm njaangh nor, domh njaangh. Taux naaic cie yietv mingh hnangv, ziouc cie jienv naaic nzieqc hlengx njiec oc, nzieqc hlengx njiec. Daaih jienv naaic yietv mbienv wuov nyungc, yietv mbienv naaic, jangc dorn nyei seix ziouc naaic mingh ndapv jienv nyei domh miangh, ndapv jienv yie lorqc, ngatv jienv zaux hnangv lorqc, ngatv jienv zaux laeh ngatv jienv domh miangh aqv. Yie naaic daaih mv haiz benx nyungc lorqc, nyiex jienv feix souv jienv wuov. Nzunc hnoi nzuonx daaih cingx daaih laangz mienh daaih muoz-doic daaih ndaam nzoih porng mingh tengx wetv. Yie yaac heuc gorngv se mbuox ninh, yie dorh ninh se nzuonx aqv, heuc ninh oix mangc fu'jueiv, oix bieqc oix mangc ninh biauv, heuc gaanv tengx jienv fongv cie naaic. Janx yietv toix daaih cingx daaih yietv mingh, yietv hlen naaiv yaac haiz mingh duqv mingh. Nzuonx taux biauv cingx daaih yietc zungv muoz-doic ga'sie tengx mbuo koi nqoi biauv, tengx mbuo fioux njang biauv nzengc. Ndau wuov zouv lai zouv hnaangx zuov nzoih, tengx mbuo gox nzoih biauv gengh se mv haih la'kuqv laangz zaangc nyei en zingh. Liuz nzuonx mingh aeqv, yaac daaih mv duqv bieqc ninh biauv, zuqc biauv ndau wuov kouv, mv baac mv duqv bieqc, daaih yiem naaic gaengh ndaangc, yiem naaic ka'ndau, yiem naaic ka'ndau, ndau faam youz, faam fouv youz wuov, dorn siouc nor ninh mbuox. Cingx daaih gorngv heuc jaax norm hlang hlo hlang deix hietv jienv, hietv deix saeng-kuv zoux bun ninh nor, ninh mbuo jaax duqv dien hlang wuov. Ndau mbuo nyei domh gaengh ndaangc nqa'hlen, gaengh ndaangc nqa'hlen daaih geh jienv naaic, tengx ninh zoux ninh sin, zoux ziangx ninh jauv nzengc, fungx mingh guangc nzengc. Se nzunc hnoi haiz gorngv ninh daic nyei loh nor, maaih deix daaih qiemx ninh zaeqv, janx-baeqc-touv daaih fongv cuqv la'haaix, daaih si hmeiv la'haaix, janx-baeqc-touv yaac camv nyei daaih tengx jienv aqv. Dauh ong naaic gornc nyei oix daic naaic, ninh daaih hnyouv huaang hnyouv nzauh ninh nyiemv naaic, ninh daaih gorngv ninh daic nyei ziangh hoc naaic maaih janx-baeqc-touv daaih gaeng ninh nor. Ninh gorngv ninh maaih janx-doic camv, maaih baeqc-touv daaih gaeng ninh. Ninh uix gau ndau mbuo, ninh tengx gau yietc laangz janx. Se ndau wuov janx qiemx ninh zaeqv yaac maaih. Ninh mbuox mbuo haaix dauh haaix dauh qiemx jienv mbuo zaeqv heuc mingh lorz nor. Liuz maaih deix yaac daaih mv maaih, maaih bun, maaih deix mv maaih bun. Dongh maaih bun wuov nyungc mbuo hiuv duqv mbuo nyungc naaic, mbuo daaih hiuv duqv gorngv mbuo ndortv naanc, mbuo daaih ganh fongv mingh sic hmeiv daaih bun jienv mbuo daaih jienv mingh yiem naaic. Nzunc hnoi taux daic mingh naaic, gengh zoux ninh sin naaic gengh baeqc-touv lomh lomh daaih, daaih taux yiem jienv naaic gu'nyuoz tengx jienv liuz, mbuo maiv mingh mangc houc se dorngh naaic, mangc duqv daaih daaih janx-baeqc-touv ganh mbietv liuz gaeng naaic, daaih gengh janx-baeqc-touv tengx jienv gaeng mingh. Mienh se maaih dongh gaengh hniev lo haaix naaic, daaih janx-baeqc-touv gaeng mingh taux liuz daaih buov liuz daaih tengx jienv zeih douz lo haaix. Janx mv hiuv mbuo mienh nor, ninh mbuo gorngv zuqc zorqv norm zoux dauh cuotv nor, ninh mbuo ban cuotv daaih, janx-baeqc-touv aengx ban bieqc mingh buov qui nzengc. Daaih zuov jienv hnangv naaic tengx jienv zoux. Mv baac daaih wuov doh naanc gorx, jangc dorn hnangv naaic ndortv mingh liuz daaih, nyei feix yaac daaih mv longx loh. Zoux jienv mienv naaic, mv baac daaih feix naaic hnangv naaic nzipv tin nzipv deix nyiemv gorx daaih ciou ciou. Daaih yiem naaic yinh zong sai mienh faam youz mbuo, janx-cing-jaa mbuo naaic, daaih janx-cing-jaa naaic daaih nanv zoux ninh mbuo nyei janx-laauv mienv, daaih nanv jienv ga'naaiv mingh huaav jauv-kuv heuc feix nyei wuonh. Faam youz mbuo lo haaix naaic daaih mbenc guaax daaih mbouv. Gorngv se nza'heix dauh ong zorqv duqv ninh sieqv wuonh, zorqv ninh sieqv kaux jienv ninh mingh fai haaix nyungc mienv aengx hnangv naaic muoqv. Mbouv cuotv haaix nyungc yaac daaih aengx sipv sipv liuz yaac mv longx, se naanc dauh fu'jueiv naaic ziangh hnyangx nyei daaih mv haih longx daaih. Nzunc hnoi dauh ong ndortv naaic, 8 hlaax saeng-feix ndortv mingh liuz, zoux sung nyei jauv liuz mbiauh yangh nzengc ndeic aqv. Mv mingh gaatv mbiauh, mv mingh zoux yaac mv duqv nyanc, zuqc bienh jienv fu'jueiv mingh gaatv mbiauh, mingh nzuonx mingh nzuonx yaac go nyei, mingh nzuonx naaic norm lengh ziangh hoc. Mingh ga'haiz nzauh haic mingh mv duqv, nzuonx mv duqv, deix aengx mbuox dauh mbuo naaic laangz mienh, Aav, ninh sieqv mbuox heuc haaix nyungc bei? Yie mbuox ninh mingh mbienx yie gaatv mbiauh jiex ndeic. Ninh se caux jienv yie yaac hnyouv nongx nyei, maaih gong-daqv nyei, caux jienv yie mbienx jienv mingh gaatv mbiauh. Gaatv nzengc mbiauh ndui zunv nzengc, yie cingx daaih nzuonx. Nzuonx daaih liuz ndui zunv nzengc mbiauh liuz, nqa'haav yie cingx daaih ndui jienv mbiauh, yie lorz janx-ba'touv tiex mborqv, yie ganh bueix jienv dauh doic nzuonx liuz, yie ganh lorz ba'touv tiex mborqv, mborqv duqv daaih, ndui jienv jiex. Ndui jienv jiex, doh jienv yiem naaic, haaix dauh yiem jiex yaac daaih bienh mbiauh bienh ga'naaiv nzuonx aqv. Nyei muoc wuov nyei juoh mbuo baeqv mbuo, nyei nziex mbuo youz mbuo bienh mbiauh, muoc mbuo nziex mbuo daaih hnangv naaic bienh mbiauh daaih bun janx tor nzuonx. Yie maiv nyaanh cingv cie tor nzuonx aqv, zuqc nzuonx daaih lorz nyaanh cingv cie tor nzuonx. Nzunc hnoi dorh jienv nyei gu'nguaaz nzuonx aqv. Dorh jienv nyei mborqv ziangx mbiauh dapv nzoih mbuoqc liuz, nyiex ndui jienv ling liuz, dorh jienv nyei guaax nzuonx aqv. Nzuonx daaih zorqv nyaanh daaih mingh cingv cie tor mbiauh nzuonx. Aav, nzuonx taux biauv, maaih die buoqc yiem jienv biauv nyei. Nzuonx taux biauv yaac die mv baac yiem, mv baac hnangv mbuo gorngv wuov, ninh yaac mingh zoux saeng-eix, mingh maaiz dungz maaic lo haaix, mingh zoux in lo haaix, mv nangc yiem. Liuz nzuonx hnoi nzuonx taux biauv daaih bieqc gin, bieqc mingh yietv bieqc gin gaengh, koi nqoi gin gaengh hnangv. Yietv mangc, kungx buatc nyei naaiv dangc nqoi nyei leiz nor. Ei, ih ganh mingh la'kuqv mv guon naaiv dangc gorqv nor. Liuz aengx yietv mangc njiec coux buatc nyei faang naaic nqoi nzengc aqv oc. Ga'naaiv taan nzoih wuov. Gu'nyuoz faang fei suix lo haaix, ga'naaiv naaic daaih taan nzoih wuov. Yie aengx maaih dorngh wuov ndau nyuiz ndatv, koi taan jienv wuov. Yie ziouc mingh, ziouc mingh taux zueiz njiec mangc buatc nyei ga'baux nyaanh haaix nyungc zorqv mingh nzengc, nyaanh mbaatv nyaanh gipv in zorqv mingh nzengc aqv. Yie ziouc nyiemv maah, yie ziouc nguiz nguiz nyiemv. Ga'haiz mbuoqc mv duqv yietc deix ndau wuov, fu'jueiv yaac mv longx jienv, jangc dorn yaac ndortv mingh, doh doh naanc naanc ndongc naaiv, se maaih haaix nyungc mienh njiec duqv laangh fim zoux doqc ndongc naaiv bun mbuo nor. Nyiemv nguiz nguiz nyei, nyiemv liuz nor, ong-buoc ziouc naaic gaax, zoux nyungc nyiemv? Ziouc gorngv, O, janx-zaqc luv nzengc nyei nyaanh yaac yiem maiv nyaanh aqv. Ih nzunc naaiv fun jienv oix tor mbiauh nzuonx daaih hietv jienv biauv, dorh nyei sieqv mingh zorc. Gu'nguaaz yaac mv longx jienv nyiemv gorngv, Mv dungx nyiemv. Mv naaic se mingh lorz mienh daav norm si gaax, heuc yie ipv jienv qiex, zorqv mv biauv naaiv ga'naaiv daaih nanv jienv mingh mbuox ninh mbuo cai duqv zuqc norm ga'naaiv, cai duqv zuqc mbuo buoz nanv jienv naaic nor lingh nor. Yie ziouc ipv jienv qiex ziouc zorqv kuaaiv ndiangx-peix zaa daaih nanv jienv mingh. Mingh taux ziouc mbuox daav si, dauh ziouc tengx daav si. Daav si ninh ziouc gorngv, O, nyaanh naaiv yie mv go oc, yiem fatv nyei ndau, se m'zing mangc duqv buatc nyei. Se ninh mbuo zorqv mingh nyaanh naaic ninh mbuo longc camv haic aqv. Meih haih ziepc buon haih tov duqv nzuonx, mv baac hnangv mbuo gorngv buo gouv nor nzengc i gouv nyei, zengc yietc gouv hnangv. Yie ziouc nyiemv jienv nzuonx, nzuonx daaih ziouc, die ziouc naaic gaax yie, Se daav ga'si haaix nor laeh? Yie ziouc gorngv bun ninh muangx. Gorngv liuz die ziouc tauv domh qiex, liuz yie ziouc mingh aqv. Yie ziouc mingh ndeic, nyanc ninh hnaangx ziouc mingh ndeic, ziouc mingh mbuox nyei muoc, Se tengx muangx gaax oc. Maaih haaix dauh zorqv ndau ganh muoz-doic yaac zeiz, ga'hlen haaix dauh zeiz, gorngv zorqv duqv daaih nongc liuz zengc mbu'ziex tov nzuonx, yie yaac haih duqv naanc haic. Gorngv duqv deix nyaanh nzuonx, yie yaac mv noic duqv ndau wuov, mv noic duqv mbiauh nzuonx. Yie wuov zuov yie nduqc dauh m'sieqv dorn dorh jienv fu'jueiv, yie haiz yie mv duqv nzauh haic. Yie oix tor mbiauh nzuonx daaih dorh nyei fu'jueiv mingh zoux. Ziouc nyiemv jienv gorngv hnangv naaic. Gorngv liuz, yie mingh ndeic aqv.